moni konse kumene muli. Takulandilani pano pa bwalo la The Bereans Corner kapena kuti bwalo la Berea, malo ano amene timakambiranapo ndi kuchezetsanapo nkhani zokhudza baibulo, kuyang'ana ndi kuvukutula mafunso amene amaoneka nthawi zina ovuta ozunguza mutu kuti pena kumati kodi nkhani iyenze kuti bwanji. Ndiye tikufuna tikulandireni mwasangala kuti khala nomasuka pamene tikupitiriza zokambisana macheza athu pamalo athu ano. Wiki zingapo tsopano kapena masiku angapo takhala tikukamba nkhani imene ili mkamwa kapena nkhani imene imaoneka yovutilapo kuti sitherapo kuti tifika anthu afika pogwirizana nkhani yokhudza sabata. Takhala tikuyang'ana pamutu umene tanena kuti shall we light or shall we write. Pachichewa tikunena kuti tiyatse kapena tiletse. Nkhani imene ndiyo kamba nkhani yoyatsa moto tsiku la sabata komanso kuphika chakudya tsiku la sabata. Ena amamva ndi kukhulupirira kuti akamawerenga baibulo limaletsa ganizo lakuti anthu aziphika chakudya tsiku la sabata, ndipo kudya chakudya chimene chaphikidwa tsiku la sabata ena amachimva kuti ndi tchimo. Ena amati sauna chovuta chilichonse. Ndiye takhala tikuzungulira nkhani imeneyi kwa masiku angapo, tayikambirana mbali zosiyanasiyana mmene timasiyana mkukambirana kwathu episode yomalizira. Tinakambirana ganizo lakuona kuti baibulo likuonetsa kuti kudya chakudya chophikidwa tsiku la sabata sivuto, komanso kukonza chakudya tsiku la sabata sivuto. Tinaona zimenezo kuchokera mbali zosiyanasiyana. Tinaona mmene Ambuye adaperekera mwayi woyika lamulo limene pachingerezi ngati the exception to the rule, imene amanena kuti kuza kuphika chakudya makamaka malankhula nkhani zimenezi munthawi imene anayizera mapanga mwambo amaucha wa Pasova kapena kuti Pasikala, mmene amati muzidya chakudya chopanda chotupitsa mkate kapena kuti chopanda yeast. Ndiye amati muzisunga masiku asanu ndi awiri 7 days. Tsiku loyamba zikhala lopatulika, lomaliza zikhala lopatulika. Ndiye pa tsiku loyamba lopatulika musagwire ntchito iliyonse, mutagwira ntchito iliyonse amati aphedwe. Koma adanena kuti chakudya chokha mukhoza kuphika chifukwa chakuti anthu adye. Naona ganizo limene likupeza pa Eksodo chapter 12 verse 13, 14, 15, 16. Ndiye tidayikambirana kunena kuti ndi mmene zimachitikira zimaoneka kuti tsiku limeneli nthawi zina zimachitika tsiku la sabata la pa Eksodo 20. Tinaona kuti palibe kuletsa kosintha kuti ayi popeza zichitika tsiku limeneli musaphike tsiku limene chifukwa la sabata. Ndiye tinaona mbali zosiyanasiyana kuti ngakhale Yesu atabwera adaonetsa kuti sadaonetse kutsutsana ndi ganizo limeneli. Akuphunzira ake tsiku lina amafuna chakudya tsiku la sabata limene ndi sabata lopatulika la Eksodo chapter 20. Tinaona Ambuye Yesu akwena kuti sicholakwika. Afarisi amati limene ndi tchimo, chifukwa chani akuphunzirana opanga zimenezi koma samapange. So tinasizana pamenepo, komano tikudziwa kuti pokambirana zimenezo pali mbali zina zambiri mmene sitinaziunikire zimene kwa ambiri zikadaperekabe mafunso ndi kumakulankhula malankhula kuja zikumveka inde, koma ngakhale zikumveka bwanji mbali yakutiyo chimenecho chimene chikutibweretsanso lero. Ndipo tikupitiriza nkhani imeneyo episode imene tili tsiku lero kukhala ma episode ena awiri kuti tifike poti timalizitse nkhani yonse bwinobwino. Chokhumba chathu pano pabwalo la Berea ndi kusachita mothamanga zinthu, komanso sitikufuna kuchita zinthu monguti taziviya ndapsa. Tikufuna kuzikambitsana bwinobwino ndi kuzimvetsetsa. Cholinga chathu ndi kudziwa ndi kupeza choonadi. Ndiye sitili pano kuti timangirire maganizo amene wina ali nawo kale, koma kuti tiunguze kuti baibulo kuti chani. Ndipo ngati Mulungu angatiunikire chilichonse monga zidachitikira ndi Ndau Ethiopia atampatsa Filipo Mulungu, ifenso titenso chimodzimodzi kutsatira chimenecho chifukwa ndi cholinga chake. Koma tisapite patsogolo, chite bwino kwambiri kuti tipemphere, timuyitane Ambuye atitsogolere chotero titseke maso pamene tikupemphera. Bwana Atate Mulungu wathu, tikulemekezani kwambiri chifukwa cha ulemu umene mwatipatsira pano pa bwalo lathu la Berea kuphunzira mawu anu, kugawana maganizo. Titsogolereni chifukwa inu ndiye mwini wa nkhani zonsezi. Ndife anthu tikhoza kupotoza maganizidwe athu akhoza kulakwika, koma inuyo amene muli wangwiro tipatseni mphunzitsi wathu wamkulu, inu Mzimu Woyera, ndipo mutitengere kuchiona chilichonse chimene chikalemekeze dzina lanu. Muchotse chilichonse chimene chikhala chopanga kuti ifeyo ndi inu tisiyane, koposaposa mulole tikulemekezeni chifukwa cha dzina lanu tapemphera mwa Ambuye Yesu Khristu lero ndi nthawi zosatha. Amen. Ambiri titatha kukambirana monga tafikiramu mwina funso lathu nkumati tamva zimene mwalankhula zija, tawerenga limodzi malemba amene talankhulaja, ndipo zikumvekadi ngati kuti
Mulungu adapereka lamulo lachikhethu kapena kuti exception to the rule lonena kuti zikafika kumbali ya chakudya mukhoza kuphika chakudya kuti mudye. Koma ngati zimene zili zoona, funso limene ambiri mwina tili nalo lakuti ngati kuphika chakudya tsiku la Sabata kudali kololeka, nanga Eksodo chapter 16 verse 23 kufika verse 26 akuchita chani m'Baibulomo? Akutanthauza chani? Timomve bwanji, zikugwizana bwanji ndi zimene muchita. Okay, Eksodo chapter 16 verse 23 kwa amene mwina sitinamwerenge akunena motere kufika verse 26 akuti iye anawuza kuti izi ndi zimene Yehova analamula, mawa ndi tsiku lopumula, Sabata loyera la Yehova. Choncho wotchani ndi kuphika zimene mukufuna, sungani zotsala mpaka mawa. Pa verse 26 amanena kuti muziwotcha chakudya masiku asanu ndi limodzi, ati muzitola chakudya masiku asanu ndi limodzi, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi Sabata simukapeza chilichonse kunjaku. So anthu ambiri amatawerenga verse imeneli, kwambiri amalimva ngati kunena kuti likunena kuti chakudya chiziphikidwira tsiku lonse. Sizipikira tsiku la Friday, chonse chakudya chonse mufuna mzadye la Sabata. Ndiye akamawerenga verse imeneyo amati phikirani tu chakudya chanu pa Friday. Zimene sikutambira mazitenga mongo ti ankuganiza, koma chifukwa choti minadi awerenga mamasulidwe ena amati ma version kapena ma translation a Baibulo amene amalankhula mopereka maganizo amenewo akuti chakudya chiphikidwetu pa Friday ndi kuti la Saturday kapena la Sabata pasakhale kuphika kulikonse. So pali kuwerenga kumene kumaoneka ngati kukutsogolera kolakwika, a misreading that misleads. Kuti wawerenga iwe kumaona ngati zolondola komano zikukupititsa kopotoka, ndi chimene chikuoneka kuti chikuchitika. Anthu ameneyo ambiri awerenga mwachitsanzo, tenge chitsanzo kumasulira kumene amasulira the translation for translators, anena maganizo akuti Moses or I said to them, monga mwana kale, kumasulira kwawo akuchita kuja timati kwa interpretive, ko kangada kumasulira komano motanthauzira zimene zikulankhula akuziwerengazo. Ndakuti this is what Yahweh has commanded. Tomorrow will be a day for you to rest completely. It will be a day dedicated to Yahweh. So today, pamene pamba kupindikira nkhani yawo kapena kukhotera nkhani yawo, akuti bake or boil what you will need for today. Kupereka maganizo akuti lelo phikani kapena kuwotcha zonse zimene muzifune lelo, and for tomorrow ndakuti komanso zimene muzifune mawa. So magazi amene akumveka kwa anthu amene akuwerenga lemba la Eksodo chapter 16 ndi amene wakuti lelolo Friday mphike zonse zimene muzifune lero komanso zimene muzifune mawa. So magazi kulingana kuti aphikiretu chakudya, ndi kenaka pabwera maganizo amene akoneka amene sakumveka bwino kwambiri, ngakhale anu ake amasulira motero akuti whatever is left this evening you should put aside and keep it to eat tomorrow. So zikumveka kuti okay, muli ndi chakudya ichi kapena muli ndi zinthu izi muziphikiretu lero, zimene mufune kudya lero komanso zimene mufune kudzadya mawa ziphikeni. Ndakuti chilichonse chimene chitsalepo madzulo ano muchisunge kufikira kuti mukachidyeso mawa. Kuwerenga kumeneku kapena kumveka kumeneku kapena kumasulira kumeneku kwa malemba amene analemba Mose, kupereka maganizo kwa anthu amene akuwerenga aonena kuti chakudya chiphikidwiretu pa tsiku lokonzekera limene ndi Friday, ndi la Sabata pasakhale kuphika kulikonse chifukwa chakudya munadya kale. Kuli ngati kuti tidye zakudya zimene tinaphika kale dzulo, tinadyako zina zatsala, ndi zotsalazo tidyeso tsiku linali. Okay, kumene kunti kumasulira kwa translation for translators, komanso pali kumasulira kumene wamasulira Peterson Eugene amene wamasulira buku Bible lotchedwa the Message Bible. Akulankhulaso mofanana ndi the translation for translators pamene akuti Moses said this is what God was talking about. Tomorrow is a day of rest, a holy Sabbath to God. Whatever you plan to bake today. So whatever you plan to bake today. Okay? And whatever you plan to boil
Okay, boil today, then set aside the leftovers until morning. So magazi okhala ngati kuti zonse zimene mufuna konzekera inuyo kuti muziphike mudzazifuna kudya, phikirani lero. Chilichonse kani uboira chiphikeni, chofuna kuwotcha ndi zotsala muzisunge kufika mmawa. Ngakhale kuti kuwerengako pakuoneka kuti pachingezi ngati it is a little bit ambiguous kuti mwanena kuti muphike zonse zimene mafuna kuphika mwaphika lero, ndi mukuti zotsala muzisunge mpaka mawa. Tiona nkhani imene kuti atsona zotsala zake ndi ziti zimene zizi mwaphika zonse ndi pakhaliso zotsala mukutanthauza yani? Of course pamene ena akuganiza kuti zotsalazo akutanthauza kuti mudaphika zonse zimene mafuna kuphika mwadyako, ndi patsala zina zimene mwaphika kalero zoti mukadadyaso zimene muzisunge kuti muzadye mawa. Nkhani yonseyi ndi kumasulira kumene anthu akuyesera kumasulira mawu opezeka pa Eksodo chapter 16 verse 23, mmene adalembera Mose mu Chiheberi. Mose adalemba maganizo akuti okay, kapena nene kuti Eksodo 16:23 mmene idalembedwera mu Chiheberi idalembedwa motere, ikunena kuti Vayomer Elechem hu asher debre Adonai Shebaton Shabbat Kodesh re Adonai Maha et asher tefu efu vet asher vashelu vet ko haodef hanehu lachem limashimaret ad haboke. Okay, Vayomer Erechem hu asher debre Adonai Shabbaton Shabbat Kodesh le Adonai Macher et Alesh et asher toefu efu vet asher vashelu vet ko haodef hanehu lachem limashemaret ad haboke. Mawu ake ndamenewo amene akumasulidwa munjira zosiyana-siyanazo zimene zinatazimva posachedwa pa omasulira achichewa amasulira lemba limenera kuti ndipo ananena nawo, ichi ndi chomwe Yehova analankhula mawa ndiko kupuma sabata lopatulika la Yehova. Chimene muziwotcha wotchani, ndi chimene muziphika phikani, ndi chotsala chikukhalireni chosungika kufikira mmawa. Iye anawuza kuti izi ndi zimene Yehova analamula. Mawa ndi tsiku lopumula, sabata loyera la Yehova. Choncho wotchani ndi kuphika zimene mukufuna, sungani zotsala mpaka mmawa. Chichewachi chikuoneka chikumveka mosavuta, ndipo ayesetsa kwambiri amene adamasulira buku lopatulika ndi loma wa Mulungu edition ya 2018. Ayesetsa kwambiri chifukwa zikuoneka zikufananirana kwambiri ndi momwe Chihebericho chikumvekera mmene chalembedwera. Ena omasulira amene amasulira chichewa cha lero amati God's Word in Contemporary chichewa amasulira motera kuti iye anawuza kuti izi ndi zimene Yehova analamula. Mawa ndi tsiku lopumula, sabata loyera la Yehova. Choncho otchani ndi kuphika zimene mukufuna, sungani zotsala mpaka mmawa. Amasulira motero zikuoneka zomveka bwino kwambiri kwa munthu amene akuwerenga popanda kukhala ndi maganizo amati preconceived idea ndi lembalo, chifukwa zikumveka kuti munthu akunenayo akunena kuti akumuwuza munthu wokumvetserayo kuti mawa ndi sabata loyera, ndiye lero muwotche zimene mukufuna, musunge zotsala mpaka mmawa. Zikuoneka zomveka komano tinenenso kuti wamasuliraso ena abuku loyera the Catholic edition amasuliraso lemba limene mnjira yakuti tsono Mose adawuza kuti chauta walamula kuti mawa ndi tsiku lopumula, tsiku la sabata loperekedwa kwa chauta. Wotchani yense amene mukufuna kuwotcha, ndipo muphike yense amene mufuna kuphika. Otsalako mumsunge padera mpaka mmawa. Okay, so awaso ayesetsa kumasulira monga mmene mulilimo. Nkhani ikuoneka ikumveka bwino kwambiri kuti anthuwa konze zinthu pamene pakumaoneka kuti pakumakhala ngati nkhani ikumakhala ngati pang'ono sikumamveka bwino, ndi pamene pakati wotsalako mumsunge. Okay, ndi wotsalako ndi uti zimene aphika zija kapena osaphikidwa
ndi pali nkhani zathu. Okay, tisanapilire nkhani imeneyo tionenso kumasulira kwina mawu aja amene alankhula pano pa bwalo lathu la Berea timayeseranso kuti mwina atayesere kumasulira kuti kwalite lolo kuti mawu amene akumvekera tingowatenga mmene alilimo tisayikemo ziyangoyango zina tingowamasula mmene alilimo. Chihebericho mmene akuti vayoromerahem hu asher dibre Adonai shebaton shavat kodesh le Adonai mahal et asher teufu eifu vet asher ti bashelu et vet ko haodef hanihu lahem limashemaret anihaboke zikumveka ngata kuti titatingolankhula mmeneno akumvekera muzikumveka ngati lemba lakuti ananena kwa iwo izi nzija adanena Adonai totanthauza Yehova kuyimika zonse sabata loyera la Adonai mawa ndilo lija amanena Adonai mpumulo sabata loyera lililonse lopatulika kapena kuti lapadera la Adonai kapena kuti Ambuye Yehova mawa likubweralo chilichonse mmaotcha otchani komanso chilichonse chimene mmaphika phikani ndipo zonse zotsala zisiyeni kapena kuti sungani ene ake mpaka kufikira mmawa zike ndipo samala kusungira mmawa. Kumasulira kumene koko ndi kumasulira kumene tikuyesera kumasulira pano pa the Berean corner pa bwalo lanu pamene timayesa kuzukutula zimene tingathe kuzukutula tayesa kuchita amplify chifake mmawa kuti Adonai tabwereza kuti Yehova chifukwa chakuti tagwiritsa ntchito mawu amene mwina siwazolowereka kwa ena koma kulankhula ndi mmene chihebericho chikumamvekera mwina mawu ena ngati mawu ali kubwera ndi mawu likupereka kuti no mukhoza kuti masanja limene timangofuna kuti mawu angu ubwera ndi chithunzithunzi mmene chikumvekera mpachimvera chiheberi. So palibe kusiyana kwambiri ndi zimene taziwerenga kwina kuja koma mwachidule lemba limeneja ndi limene lili. Okay, limene taliwerenga kale palibe chifukwa. Nkhani yaikulu pamene papa ndi mawu amene atchedwa kuti haodef akutanthauza chani pamene akunoti haodef. Okay, zimene ambiri amasulira kuti zotsalazo zisungeni haodef zotsala zimene zizi ndi ziti. Nkhani imene tifuna tioneke mkukambetsana kwathu tifuna tione kuti nkhani yeneni mu Eksodo chapter 16 ndi chani, what's the issue, nkhani ilipopo kwenikweni chani. Mafunso amene atisogolere kukambetsana kwathu pa Chingerezi tingati critical exegetical questions, mafunso othandiza kuti timvetsetse chinthu chimene chalembedwa tichizindikire ndime omwe chalankhulidwa ndi mafunso kapena kuti tingati mafunso awa amene tifuna tafunse. Choyambirira tifuna tifunse kuti kodi nkhani yeniyeni mu Eksodo 16 ndiyo tichiyani. Chifukwa tikatha kukhala ndi mayi omvetsetsa nkhani yeniyeni zitithandiza kuti tisavutike kumvetsetsa chimene malemba amene tikulankhulaja akunena. Kodi nkhani ili mu Eksodo chapter 16 tinene kuti ndi nkhani yakuphika chakudya kapena tinene kuti ndi nkhani yakupita kukatola chakudya kapena monga kugwiritsa ntchito mawu olembayo kutuluka kuchoka pa malo amene anthu akukhala pa tsiku la Sabata kumapita kukatola zinthu kapena tinene kuti kulowa kuti munapita ndi mukubwerako. Nkhani yake inene ndi chani. Nanga mmene akunena kuti zotsala zakuti akutanthauza zakudya zake zitamva anena kuti phikani zimene mukufuna ndezotsala sungani. Kuti zotsala zimene akunena zimene aphikazi ndiye zina adyako zina ndikutsala tinene muja timatenga makombo kutsono ndi makombo amene atsala ameneno adzadye mmawa kapena kutanthauza kuti zokuti zimene atola zija nde aphikapo zina zatsala pali zinziri apo pali mana wina osaphika. Kodi akutanthauza zimenezi ndi akuzitcha haodef kuti ndizotsala zimene zozo. Nanga tinene kuti ndiziti tinene kuti zimenezi zophikidwazi kapena zotsala zosaphikidwa. Ndifunso limene tifuna tiliunike chifukwa zimene zitithandiza kwambiri timvetsetse kuti chimachitika ndi chani. Ngati amaphikiratu zonse zotsala zinali zoti ndi zotsala makombo odakadye la Sabata chabwino, koma ngati zinali zoti zimatsalazi ndi zimene sizinaphikidwe ndiyo timene sotipatsaso kuganiza kwina kuti so ndi tino Exodo 16 yo akutanthauza chani mmeneno akulankhulidwa. So nkhani yaikulu mwachidule imene inayo panopo ndi imeneyo yakuti mmene amati vet call haodef hanihu amatanthauza chani. Amatanthauza chakudya chophikidwiratu kapena chakudya chimene sichinaphikidwe chatsala chimene muchisunge kuti chidzakonzedwe la Sabata.
Amatanthauzanji. Okay, mfungulo kapena kuti key amene akhoza kuthandiza kuti nkhani imene tiyitsatire bwinobwino tisaiwononge tisaivungeso ndi ganizo limeneno ambiri amene amatsatira zokamba za Bible ndi ganizo la context. Muzokamba zilizonse muzowerenga zilizonse amanena kuti context is the king kapena kuti context ndiye key. Zimene zimachitika nkhani yomene zimene zimachitika nthawi imeneyoyo zimene zimathandiza kuti timvetsetse mawali onse amene amalankhulidwa mu context muchochitika nde mukachotsa pa zimene zimachitika amakhala kuti abalalika mawu amakhala ndi tanthauzo mogwirizana zimene zimachitika nthawi chidule chimenecho. So ife tifuna tiunike ganizo limenelo kuti tikamaona nkhaniyo ikuoneka kuti akukambamo kwambiri za kuphika sakukambamo kwambiri za kudya. Chikwambiri chimene akukamba za kuphika. So tinene kuti nkhani imeneyi ndi kuphika kapena tinene kuti nkhani imeneyi ndi kupita. Chifukwa china chimene achikambamo ndi kuti musamatuluke, musamachoke pa malo anu malo omwewo. Abwereza ganizo limenelolo nde tinene kuti nkhani kwenikweni ndi pati pamene popo. Vuto linali chiyani kuti nkhani imeneyi zikambidwa? What is the problem? Chapangitsa kuti chatsitsa dzaye kuti njovu izichoka mnyanga. Chapangitsa kuti zimene ziziyambe ndi chiyani? Nde chitira bwino kwambiri kuti nkhani imeneyi timvetsere bwinobwino titenge bwinobwino tiyambe pamene yayambira. Tinene kuti Genesis yathu. Genesis ya nkhani imeneyi chiyambi chake chinali chiyani? Okay, tibwere tikayibwera pa nkhani imeneyi tikamawerenga chapter 16 mu verse 1 to 3 akutiuza kuti ana Israeli adandaula ayenda masiku pafupifupi 30 kuchoka kwa Igupto ndi 1 month tsopano ndi akumadya zakudya zimene kwa iwo akuziona zikuwabowa sizikuwakondweretsa akuona kuti repetitive kwa iwo ndambodana kuti ifeyo sitikukondwera. Tingowerenga lembalo tisavutike ndikulankhula pamene lemba lilipo akuti pambuyo pake gulu lonse la Israeli linachoka ku Elimu ndipo pa tsiku la 15 mwezi wa chiwiri chichokere mdziko la Igupto anafika ku chipululu cha Sini chimene chinali pakati pa Elimu phiri la Sinai. Mchipululumo gulu lonse lidadandaulira Mose ndi Aaroni kuti kukanakhala bwino Yehova akanatiphera mdziko la Igupto kumeneko timadya nyama ndi buledi mpaka kukhuta, koma inu mwabwera nafe ku chipululu kudzapha mpingo onsewu ndi njala. So nkhani limenepo ndiyo dandaula ndimeneyo akudandaula kuti sakumakhuta ndi akunena kuti zikadakhala bwino tikadangofera konkuja than kutibweretsa kunoko kudzatipa kutizuza. Munthu ndovuta, munthu analimo kapolo azunzika, Mulungu wachita zabwino watulutsa ayamba kulalata. Well, iyo nkhani ya tsiku lina tidzakambe tsiku lina. Pakali panopa tingofuna chidwi chathu chofuna timvetsetse tanthauzo la Eksodo 16 verse 23-24 makamaka ndesi tipita kwambiri kumeneko koma umunthu ndi umenewo nthawi zina sitimamira Mulungu tipangira zinthu zabwino timapezeka pete ndi zambiri zowiringula kudandaula ngakhale ku nyumba kumene peza kuti abambo kuyesetsa muno amayi ali ndi zowiringula zawo, amayi kuyesetsa muno, abambo zowiringula, makolo kuyesetsa muno, ana kudandaula. Mwina chikhedo chovuta chimene ife anthu tili nacho komano nkhani yathu ndimeneyo ana Israeli adandaula akufuna chakudya. Ndi chimene chachitika mu chapter 16 muchakuti Mulungu avomera akuti afuna awayese ngati atha kumumvera ndi afuna kuwapatsa chakudya awathandize awayankhe kuti akhute. So tikuona zimene mu verse 3 verse 4 ndi 5 pamene akunena kuti ndipo Yehova anati kwa Mose, ine ndidzakupatsani buledi ogwa kuchokera kumwamba ngati mvula, anthu azituluka tsiku lililonse kukatola buledi okwanira tsiku limenelo. Ine ndidzawayesa njira imeneyi kuti ndione ngati angatsatire kapena azitsatira malangizo anga. So Mulungu akuti ndipereka chakudya koma ndifunanso ndigwiritse ntchito chimene chingati mayeso kuti ndaone anthu akuti ndiokonzeka koma nditsatira kundikhulupirira. Nde verse 5 akuti pa tsiku lachisanu-nchimodzi pamene azidza konza buledi kapena azikatenga kukatuta kukanyamula kumene umagwerapo buledi amene adzabwera naye adzapeza kuti ndokwanira masiku awiri. Tsiku lina lilonse lizingokhala tsiku limenelo koma tsiku lachisanu-nchimodzi azikapeza kuti wochuluka kwambiri double woti akamutenga apeza kuti uzikwanira masiku awiri kuti akhoza kumudya. Okay, ndi zimene Mulungu anena wayankha kuti athandiza. Tikuthokoza tili ndi Mulungu amene amayankha amamva. God is very sensitive. When you
cry, God listens. Mukalira, mukadandaula, nthawi zina zimaoneka ngati Mulungu sakutimva, sakutiona, but that's not true. God is a God who is very sensitive. Ngakhale mwina timufunse zinthu zina zake zooneka kuti iye sakuzikonda kwambiri, koma nonga tisizili zoyipa zoti ndi tchimo amatha kuvomera kutithandiza ndi kutipangira. So zimene akuchita mu verse iyi ndakuti kotero, verse yomweyo 5 ndi 6, ati kotero Mose ndi Aaroni anati kwa Israeli onse, nthawi ya madzulo ino mudzadziwa kuti ndi Yehova amene wanakutulutsani m'dziko la Igupto. Verse 7 ndati ndipo mamawa mudzaona ulemerero wa Yehova pakuti wamva kudandaula kwanu. Kodi ife ndiyani kuti muzitidandaulira? Well, I like this point as well. Mose ndi Aaroni dantu odzichepetsa kwambiri akuti ifeyo ndife ndani akatakhamwina inafe bwezi chitakopeka pamenepo kukhala ndi mwayi otsogolera anthu ndi paoneka zozizwa mwina tikadakonda kuti center of attraction ikhala ifeyo ngati zimene timaziona masiku ano anthu ambiri kupita yayi amene aja ndiwo si munthu wamba amene aja ndi mneneri wopsa kobasa amene aja ndi aprofeti otere ematere ndi zimaoneka ngati tsopano glory ulemerero kubwera kwa ifeyo. Koma tikamaphunzira za baibulo anthu amene ayenda ndi Mulungu amatipatsa khedwe lopatsa chidwi kwa basi. Mose akuti si ifeyo yayi mwatidandaulira amene mwamudandaulira ndi Mulungu, ndi Mulungu ndi amene achite muona ukulu wake akazichita zimenezo. Alemekezeke Mulungu chifukwa cha anthu ngati Mose antimodzi chepetsa odziwa malire a ntchito yawo. Ife ndife ngotumikira titatha kudziwa tatha kuchita zinthu za mtundu wanji, si ifeyo si fanzeru si pambana koma iyeyo amene amachita zimenezo ndi muone ulemerero wake. Mose ndi Aaroni akunena choncho. So verse 8 ati ndipo Mose anati Yehova adzakupatsani nyama madzulo uliwonse ndi buredi mauli onse, okay, kuti mukute ndi bread mauli onse kuti mukute. Anthu aja nafunsa kupempha kwawo kunali kuti fesi timakhuta ndi Mulungu ndikupatsani kuti mukute mukwanitsidwe. Ndi verse 21 ati mauli onse aliyense amatola zimene amazifuna. Ndi nkhani imene tifuna timvetsetse kwambiri ndikuona kuti munthu aliyense anamazoti azikatola zimene azikuzifuna mmene akuti zimene amazifuna sakutanthauza kuti amapita kumene ujo ine ndifuna nthochi panopa ndifuna tana ponse iye panopa ndifuna iye mukutengere kuti ayi Mulungu amagwetsa zakudya mitundu iwiri. Panali zinziri imene ndi nyama ndi amagwetsanso mana amene amaoneka ngati bread koma kuti zimaoneka ngati mapira, mbewu za mapira komano zinali zokoma ngati uchi. Mkawerenga mavesi akumusiku verse 30 ndi zina zote zimene kulankhula zimene zozo kuti amana chakudya chotapatsa chidwi kwambiri. So zinali zinthu ziwiri zimene ndi kunalibe choice yoposa zimene koma kuti zinali zokoma munjira yosiyana-siyana ndi mukazitenga. So mmene akuti zimene amazifuna sakutanthauza type kapena mtundu wa zakudya koma akutanthauza quantity, kachulukidwe kuti ineyo ndifunapo mbamu folo ineyo ndifuna zinziri 10 lero ndikadye. Ndi amakatenga zimene zozo ndi zimene amazifuna ndipo ati dzuwa likatentha zimapeza kuti zasungunuka kutanthauza kuti amafunika zinthu zimene ndi za breakfast ndi breakfast, zimene zifunika madzulo adi amazoni Mulungu amapatsa zakudya kawiri. So zikadutsa nthawi yake zimaonongeka. Okay, verse 21 iyo akuti okay tinabi verse 25 ndo 6 mwina polemba sitina konze verse ya 2 apapo inaona kuoneka 25 to 26. Okay, so at Mose anati idyani lero chifukwa lero ndi sabata la Yehova, lero simukapeza chilichonse kunjaku. Muzitola chakudya masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi sabata ndi la sabata simukapeza chilichonse kunjaku. So nkhani ndimeneyo akuti lero ndi la sabata la Yehova. So ndio mawu akulankhula tsiku la sabata ndakaza lelolo ndikangati waitanitsa pasapezeke wina otuluka ya chifukwa simukapeza chilichonse kunjaku. Ndakuti muzitola chakudya masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi la sabata. Ndi nthawi yogwira ntchito yotenga zakudya izichitika masiku 6 monga mmene akulankhula choncho akuti kumbutsa zimene zili pa Eksodo chapter 20 verse 8 kwa verse 11 uzigwira ndi kumaliza zinthu zako zonse masiku asanu ndi limodzi koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndilo sabata la Yehova Mulungu wako. Ndi apa kwaphunzitsana Israeli akukumbutsa komanso mkumbukire zimene akulankhula mmene akuwauza msipone ngati akuwaphunzitsa koyamba akuona kuti zimene adauzapo kale amalidziwa tsiku la sabata koma akukumbutsa. Ndi akuti muzipita kukatola chimene muchifune, muzikatenga
chilichonse mmene mwachifuna. Koma la Sabata simukapeza kuchili chonse nde mmene akulankhula munjira yake musavutike nkupita yako komwe. So munjira yake Mulungu abweretsa mana anthu azitola tsiku lilonse kwa masiku asanu ndi limodzi, koma lachisanu ndi chiwiri la 7 azipumula. So munjira ina yake tinene kuti Mulungu akuti musavutike nkupita komwe kunjaku kukatola zimene mufuna mukatolezo, chifukwa chakuti no simukazipeza. Mulungu wanena kuti zakudya azipereka masiku 6 zoti adzadya la Sabata adzapatsiratu la Friday la tsiku la number 6 ndapatsatu zonse. So mukawerenga nkhale imene chihebericho chikumvekera sakupereka ganzo lakuti ngati kuti akupereka suggestion kuti musamapite, komano muli command. Tikadakhala tikulankhula Chingerezi tikadati Mulungu akuti don't go out, stay where you are. Ndimene mawu alili ndi command, si pempho, si kulankhula kodandaulira kapena kupanga reason ndi munthu, koma ndikomukuza command, it's a command, musatuluke. So Mulungu akuti anthu asamatuluke kukafuna mana tsiku la Sabata. Nkhani lipo mu Eksodo 16 verse 25 ndi 26. Okay, so chimene azichita chakuti mana uta azadya la Sabata monga taona kale amene yuyu azikonzetseratu tsiku la Friday kapena lachisanu ndi chimodzi. Mana utadya tsiku la Sabata azitoleratu tsiku lachisanu ndi chimodzi. Zimene tikupeza pa verse 22 ndi 26. Okay, nde akunena kuti pa verse 26 akuti muzitola chakudya masiku asanu ndi limodzi, koma tsiku lachisanu ndi chiwiri ndi la Sabata simukapeza chilichonse kunjaku. No, you will not find anything kunjaku mukapitako. So nkhani apa ndakuti mobwerezabwereza akuwauza kuti asamatuluke asamachoke la Sabata samapita kufuna zakudya. Sakunena kuti musadye tsiku la Sabata. Sakunena kuti musakonze chakudya tsiku la Sabata. Sananene kuzimenezo. Wangonena kuti musapite kukafuna zakudya ku ground kuja, musapite kukafuna zakudya ku munda uja makagwetsera kuja. Chifasi mukazipeza zakudya ndakupatsa ndizikupatsa ntoni Friday kapena lachisanu ndi chimodzi kuti no la Sabata muzikhala muli pa khomo panu, muzikhala ku malo anu. Okay, verse 4 ya Eksodo chapter 16 pali mawu awo amene akuti ndipo Yehova anati kwa Mose, ine ndidzakupatsani buledi ogwa kuchokera kumwamba ngati mvula. Anthu azituluka tsiku lililonse kukatola buledi. Ndakuti buledi okwanira kukatola buledi tsiku lililonse, kukatola buledi okwanira tsiku limene. Ndifuna pamene kuti pambetsetse okwanira tsiku limenero. Tikupanga emphasize chifukwa ndi mawu amene akawabwereza ndamene atithandizenso kumvetsetsa bwinobwino. Exodus 16 verse 23 tikulankhula uja amene nthawi zina amatibalalitsa kapena amatipanga kusamvetsetsa bwinobwino. So amapita tsiku lililonse munthu amakatola zokwanira tsiku limenelolo, sungatoleza masiku awiri ayi. Ndakuti ine ndidzawayesa njira imeneyi kuti ndione ngati adzatsatira malangizo anga. Mulunguyo akutero. Ndiponso pano pa Bereya pa bwalo lanu la macheza okambira za uzimu tikukambanso ndipo tikutsatira nkhani imeneyo. Ndikupenso mukutsatira ndipo tikamamaliza paka kuti palibe new kubalalika kulikonse. Okay, nde lemba lomwero Exodus chapter 16 pa verse 15 ndi 16 Mose akuti anauza kuti uyu ndi buledi amene Yehova wakupatsani kuti mudye. Yehova walamula kuti aliyense atole zomukwanira kudya malita awiri pa munthu mmodzi. Kumaswira kwa chichewa cha lero very clear. Tinene kuti mukuwerenga kwa Chiheberi komanso kwina mwina kwa Chingerezi kapena Chingakhezi chichewa zina amati omeri ndi muyezo umene poyerekeza ndi mmene timayilankhulira masiku ano ndi muyezo umene mukhoza kuyerekeza ndi 2 liters kapena 2.3 liters almost 2.3 kgs. Ndipo peza zinthu zimene zilizo ngati nyama simungaine kuti maliters tingono ndi almost 2.3 kgs. No, chidule kuti nkhani yathu imveka bwinobwino imene tikukambisana panopa amauza kuti azitola chakudya chosadutsira 2 kgs kuti akadye tsiku limenelo. So munthu aliyense ndi muyezo umene Mulungu adaona kuti munthu adati munthu wamkulu kandi wana akhoza kudya sangaposeso pamenepo chakudya chake tsiku limenelo. So akuona aliyense azikatola zomukwanira kudya, komanso zomukwanira kudya zakezo akuona kuti ndi maliters awiri tigwetse ntchito mmene amasulira kapena 2 kgs munthu mmodzi. Ndi zimenezo molingana ndi mmene alili pa chiwerengo chawo. Ngati muli pa anthu 10 ndi aliyense 2 kgs mukatenga 20 kgs. Banja la anthu 5 mukatenga 2 kgs mutenga 10 kgs. Ulipo weka ukalangotenga 2 kgs ubwera. Ndenkhanili pamene papa. So Exodus 16 tibwere pa verse 21 mutikhulupirabe kuti verse imene sinapanga update PowerPoint yathu iyi komano ndi verse 21. Verse 21 ati mauli onse
aliyense amatola zimene amazifuna. So nkhani chenta ilankhula kuti amatola zimene amazifuna ndi munthu akapita zimene amazifunazo tanthauza kuti iwe mwina sungadi 2 kg yonso ungoona kuti lero ndingufuna dewo pang'ono 1 kg half kg ndio makatenga zimene ufunazo iwe ungotenga zimenezo ubwezi kuti kapena akutanthauza variety kuti oyapo undapeza chakudya china lero apo pali nzimbe apo pali nthochi apo pali chani ndi ndikatenga zinali zakudya zinthu ziwiri komano makatenga ndi quantity. So mena kuti aliyense amatola zimene amazifuna zimene amazifuna kutanthauza quantity kachulukidwe kachakudya chimene chocho. So munjira ina ake tikuona kuti Bible kudzimasulira lokha chifukwa mmene tawerengera kuti zimene amazifuna zikutanthauza pa verse 16 zomukwanira kudya zinthu zomukwanira kudya akutanthauza zimakhala 2 liters kapena kuti malita awiri pa munthu wina aliyense. So tsiku lachisanu ndi chimodzi anatuta malita 4 munthu aliyense ndipo atsogoleri a mpingo wonse anabwera kudzauza Mose za zimenezi ndi atauza izi kuoneka ndi ulendo woyamba umenewu mmene anapita ukatuta apita apeza kuti kuli zimana zochuluka mmene amatola ena anatola zochepa afika ku nyumba zambiri pomwe ziyeza monga mnapeza kuti amati wina akapita ukatola zochepa umapeza kuti ndi zambiri ukatenga zambiri zimakapeza kuti zijiona kuti zachuluka zija sizikupezeka zawola. So Mulungu amafuna kuti anthu azidya za tsiku lomwera ndi tsiku ilili lachisanu-nchimodzi atapita ulendo woyamba anthu adakadzidzimuka amene atola 2 liters abwera apeza pali 4 liters poyezayeza chachika nchani ndi atsogoleri adadzidzimuka adabwera kwa Mose kudzamfotokozera kuti taonani pali zinthu izizi komanso mwene tizisunga bwanji pa maganizo awo ndakuti zinthu zizimaola mukazisunga ndi tatenga 4 kgs 2 kgs ndi mmene ife timadya ndi iyi tisunga bwanji ndi mmene Mose tsopano akuwayankha mmene abweretsa aliyense watenga 4 kgs ndi 2 kgs ya Friday 2 kgs yoti adye tsiku la Sabata. Okay, ndikupa zikumveka kufikira pano ndi pa Eksodo 23 po pa Eksodo 16 verse 23 akuti anauza kuti izi ndi zimene Yehova ndi Mose akuwayankha tsopano mtajabwera ali ndi mantha kuti zinthu zimwina zivunda zichite chifukwa zimachita mphutsi zikasungidwa chifukwa alibe njira yosungiranso azisunga bwanji ngakhala ali ndi njira yosungirayo akangozisunga Mulungu anali nawo zimenezo akangozisunga zimaola ndi lero azisunge zikakhala bwanji la Sabata lo zili bwinobwino ndi nali nkhawa yawo imeneyo ndi Mose akuyankha nkhani imeneyoyo pa verse 23 ndi mmene Mose akuti yanauza kuti izi ndi zimene Yehova analamula mawa ndi tsiku lopumula Sabata loyera la Yehova choncho wotchani ndi kuphika zimene mukufuna ndi akwachita assure. Verse 23 ndi assuring kwatsimikizira kwachotsera mantha kuti amsachite mantha zimene mukufuna kuphika za lero zophikani mutaona kale kuti mauti zimene mukufuna kutanthauza zowakwanira muyezo wa tsiku limenezo kutanthauza 2 liters ndakuona kuti zimene mukufunazo wotchani phikani zimene mukufuna sungani. Okay, ndi zimene akuzifuna za Friday 2 kgs in this case ndi komano akuti sungani zotsalazo mpaka mawa ndi ngati Friday akufuna 2 kgs kapena 2 liters ndi kuti atsalaso ndi 2 liters ina kapena 2 kgs zimene la Sabata zimene ati muzisunge kuti no mukazigwise ntchito la Sabata mmene zikumvekera pamo zikumveka kuti mwina munthu akozokhala kubale kuti tsono mmene amanena kuti no zimene mukufuna zotsala zikutanthauza chani kwenikweni koma ndinkhani imene yalankhula kale kuti zimene mukufuna mukatenga verse 23 zikugwizana ndi verse 21 pamene akumaso kuti zimene amazifuna kutanthauza everyday zimene amazitenga tsiku lilonse zimene amatenga sura asinthanso lero zimene mukufuna ndi zimene mmazifuna tsiku lilonse. So everyday kapena tsiku lilonse amafuna 2 kgs 2 liters imene Mulungu adavomereza nchifake Exodo 23 is equal to Exodo 16 verse 4 kutanthauza kuti buledi okwanira tsiku limenero. So Exodo 16 verse 23 akufanana kapena kuti nchimodzimodzi ndi Exodo chapter 16 verse yake 4 buledi okwanira tsiku limenero. So zimene mukufuna kwa matanthauza buledi okwanira tsiku limenero ndi ngati ndi pa Friday amene akuti muwatche zimene mukufuna muphike zimene mukufuna akutanthauza kuti muphike buledi okwanira Friday ro mukaphike wina amsadandaule sungani chifukwa choti mudzamfuna mawa. So amene aphike amene awatche ndi amene akumfunayo ndi buledi
okwanira tsiku limene tsiku la Friday. Zimenezo Exodo 16 verse 4 is also equal ngati ndinomasama malakula mumalankhulidwe amasamu mathematical language. Ndere Exodo 16 verse 4 is equal to Exodo 16 verse 16. Kumene akumasulira kuti zomukwanira kudya zimene munthu akadya zimamukwanira nde ambiri malita zake ndi 2 liters monga timalankhulira muja. So pa munthu mmodzi aliyese. So what it means is Exodus 16 verse 23 is equal to Exodus 16 verse 4 is equal to Exodus 16 verse 16. Tikafuna kuti timvetsetse equation yake ndimeneyo yotimvetsetse fa likumasulira mwini wake Mulungu amasulira kale what it means akamati zimene mukufuna samangotanthauza kuti ino so amatanthauza muyezo tsiku limene lolo. Okay, nde monga tinawerengera Exodus 16 verse 4 akuti anthu azituluka tsiku lililonse kukatola buledi wokwanira tsiku limenelo. Ndenda amene buledi wokwanira tsiku limeneloyo ndamene akulankhulidwa apa. So zomukwanira kudya ndi amene ndi malita 2 pa munthu mmodzi chimene chikutanthauza. So ndikuti tili pa Friday akuti wotchani ndi kuphika zimene mukufuna. Nde zimene mukufuna mmene kumvetseramo akutanthauza zimene zikukwanireni. Okay, akutanthauza 2 liters kapena kuti malita 2 a bledi kapena tinoti mana komanso zinziri zimene anapatsa. So zimenezo ndi zimene lembalo likutanthauza. Okay, nde Exodo 16 verse 23 amene akuti zimene mukufuna monga tanenaso kuti is equal to Exodo 16 verse 16 tikubwereza tigezo limveke zikutanthauza zomukwanira kudya. So it means zimene zikukwanire kudya iweyo zikutanthauza malita 2 liters fatadziwa kale imene madiera amene amadiera. So zimene lembali likutanthauza. Okay, so Exodo 16 verse 23 equals Exodo 16 verse 4 monga talankhulira zikutanthauza buledi okwanira tsiku limenero tikagwiritsa ntchito kumasulira Exodo 16 verse 4 buledi okwanira tsiku limenero chimenecho chimveke bwino kwa basi monga tinaona kale Exodo 16 verse 2 Exodo 16 verse 4 ndi mmene Mulungu adanena kuti Yehova anati kwa Mose ine ndidzakupatsani buledi ogwa kuchokera kumwamba ngati mvula. Anthu azituluka tsiku lililonse kukatola buledi okwanira tsiku limenelo. So tikubwereza painoti pamveke tikamati Exodo 16 verse 23 mmene akuti wotchani ndi kuphika zimene mukufuna sakutanthauza kuti muphike zakudya za masiku 2 akunena kuti zimene mukufuna molingana ndi context. Tikamamasulira chilichonse timagwiritsa ntchito context. The context yapereka definition mkulankhula kwa language imene olemba yakulemba language yake ndi imeneyo yakuti tikamati zimene mukufuna zikutanthauza zimene zikukwanireni zikutanthauza nde muganizo limene lili akuwauza kuti sungani zotsala mpaka mmawa. Nde zotsala zake zikhala ziti akutanthauza chani pamene akuti sungani zotsala. Zotsalazo ndi ziti ndefunso imene tifuna zimene akuti zotsalazi nziti zimene anaphika pozi ndi akadyako zina zitsale kapena akutanthauza chani ndifunso chitafuna kuti tiliyankhedi. Akutanthauza zakudya zimene aphikazi ndi adyako zatsala ndi zimene kapena akutanthauza zakudya zimene atola zija 4 liters 4 kgs ndi 2 kgs agwisa ntchito aphika aotcha ndi atsala 2 kgs ina kuti kapena ndimene akutanthauza chimene tifuna tifunse ndi kukumba chimenechi. Pa verse 22 titaonanso akuti tsiku lachisanu-nchimodzi anatuta malita 4 munthu aliyense ndipo atsogoleri ampingo wonse anabwera kudzamuuza Mose zimene zinkhani chete malankhula ija chifana leninga kuti ife zimene sitinachitikepo tikangosunga zimatiolera ndiyelero atipatsa 4 kgs ndezikhala bwanji. So ndimene zina za Friday auzo zina ndi za Saturday. Okay, so pa verse 23 nimujja kwauza Mose akalimbikitsa kuti ayi inuyo wotchani phikani zimene mukufuna koma musunge zotsala mpaka mmawa. Nde akutanthauza chani nkhani yake ndimene alankhula kale tankhalanga ngati mobwereza kwadala kuti mwina tisasiyane ife ndimene timachita pano pa Berea timafuna kuchititsa plane wina satsalire. So Exodo 16 uja tisamuiwale watuza kuti akamanena za zimene mukufuna akutanthauza buledi wokwanira tsiku limene lolo. So ngati tinali pa Friday ndeto akutanthauza buledi amene amufune pa Friday amene ndi 2 liters chifukwa kwalankhula nkhani pa Friday kuti phikani wotchani lero zimene mukufuna. So zimene akufuna molinga ndi kumasira ndi kulankhula chimene akulankhwana ndeto akufunika 2 kgs aphike 2 liters tsiku limenelo ndeto akapanga 2 liters akayiphika akayotcha chimene chichitike ndiya akhala ndi zotsala zake zikhala chani zikhala za sabatazo 2 kgs
kgs ya la sabata ndimona zimene aphika ndi zimene aotcha ndi 2 kgs ya pa friday imene anena kudya chifukwa anena kudya tsiku limenelo koma atsala ndi zina zotsala zinthu 2 kgs 2 kgs yatsala ndiyosaphika ndiyosaotcha imene iyi ndimene akuti asunge kuti mpaka mawa akagwiritse ntchito la sabata. So Eksodo 16:23 imene akuti sungani zotsala mpaka mawa sakunena kwenikweni ganizo lakuti zakudya zimene mwaziphika zija ndiye madyako zimene zikena ayi sakunena zimene zozo yayi chimene akutanthauza apa akutanthauza zakudya zimene mnakatola zija zinaphikani za tsiku limenelo zotsala zina zimene simunaphike za tsiku lina la sabata zimenezo zisungeni amene yoyo ndi haodef amene akulankhula haodef amene akulankhula ndi amene yoyo. So haodef uyu sakunena zakudya zophikidwa ndiye madyako it's not pre-cooked food. Haodef akulankhulidwa mu Eksodo 16:23 ndi uncooked food amene watengedwa mana osaphikidwa komanso zinziri zosaphikidwa zosaotchedwa zimene zazisunge tionanso chifukwa chani zapatsa mantha anthu aja kudzafunsa koma zitheka chifukwa zinthu izi mungataona kale zimavunda mukazisunga koma walamula itu ndi Mulungu kuti mupange choncho nde Mulungu anayakalinso afuna wayese. So akamati haodef amatanthauza extra kapena excess things zinthu zimene zaunjezekera zaposa muyezo the leftovers osati ma leftovers aja kuti ngati makombo kuti mwadyako zakuti zatsala. Haodef amatanthauza excess beyond limit. So limit ki yathu pano munkhani yathu limit ya anthu awa ndi yakuti ndi 2 liters that is the limit. Chilichonse chodutsa pamene ndi excess ndi haodef ndipo mkangana mchibuku mu Bible la Chiheberi mupeza kuti mawu amene wawa sadagwiritsidwe ntchito nthawi zochulukira ndi malo ochepa kwambiri agwiritsidwa ntchito mukakhala kunkhani ya chakudya agwiritsidwa mwina ntchito kamodzi kokha malo ake amene wawa ndi tikalankhula zamati ma Hebrew ma semantics tipeza kuti amene akunena zotsala akulankhula zotsala zake zimene zili excess zaposa muyezo umene wapatsidwa. Pali mawu amene agwiritsidwa ntchito mu buku la Chiheberi angapo ogwiritsa ntchito kutsala koma mawu amene agwiritsa ntchito haodef ndachilendo kwambiri sakugwirizana naso kuti agwiritse ntchito mnjira yonena kuti alankhule zakudya zakuti zatsalapo zimene mmadya koma haodef uyo agwiritsa ntchito mawu amene akuthandiza kuti timvetsetse momveka bwino kwambiri zakudya sizimbali azophikidwa aziyayi koma ndi zimene zinali excess zoposera muyezo wa nthawi imene. Otherwise mchiheberi muli mawu angapo mawu ena amene agwiritsa ntchito tonthawi zotsala amene agwiritsa ntchito kwambiri mzawu kulankhula zakudya kuti chatsala ndi mawu amene amawatcha notara ndi mawu amene akutapeza mwina pa Eksodo ngati 12:10 mwachitsanzo akuti musadzasiye nyama ina mpaka mawa ngati ina idzatsala mpaka mawa mudzayitenthe. Okay akuti agwiritsa ntchito notara mawu ake ndi amenewo kapena tikhoza kuwerenga pa Leviticus chapter 7 verse 17 pali mawuso amene agwiritsa ntchito ngati nyama ina ya nsembe yatsalabe mpaka tsiku lachitatu imeneyo itenthedwe pa moto. So chakudya chikatsala mawu amene agwiritsa ntchito kwambiri ndi notere osati haodef ayi zimenezo ndi zina zimene tikuzipeze mumuja. Mawu ena amene amagwiritsidwa ntchito pa nkhani ya chakudya chikatsala kapena zinthu zatsala mnjira ngati imeneyi ndi mawu amene akulembedwa akuanena kuti akutchedwa yetere muwapeza ngati pa Eksodo chapter 10 verse 5 akulemba kuti dzomberi ndiye lidzadya kalikonse kakang'ono kamene sikanaonongedwe ndi matalala aja. Okay so kalikonse kakang'ono kamene sikanaonongedwe kotsala chino zotsala munjira yake mawu akagwiritsa ntchito yetere sagwiritsa ntchito haodef. Mawu ena amene amakhala ogwiritsidwa ntchito kawiri ndi mawu amene amati sheriti ndi mawu amene amatanthauza nthawi zina otsala the remnant ife ndife otsala mbewu yotsala ya Abrahamu mbewu yotsala ya jani remnant. So mawu amene anena kuti haodef haodef ndi mawu amene akuoneka kuti sikawirikawiri kwagwiritsa ntchito ndipo momwe agwiritsa ntchito very rarely and mwina ndi apapokha pokhudzana ndi chakudya amatanthauza it is in excess chaposa muyeso. So sikutsalapo kwakuti chinthu chinake mwachotsako koma ndi beyond the limit it's excess in excess. Okay nchifukwa Exodo 16 verse 18 uja mu Chiheberi akuti akuti vayamadu vaomer velo haodef maharava vehamait lo
Hosea ish lef okilu lekatu. Okay, so ganizo likulankhula apa ndi haodef. Haodef tikumkambauja ndi akuti kumasulira kumene adzatatu masulira achichewa cha lero anena kuti ndipo iwo atayeza ndi muyezo wa malita awiri iye amene anatola zambiri sizinamutsalireko ndipo amene anatola pang'ono sizinamuchepere aliyense anatola zomukwanira. So ganizo la haodef likubwera pakuti ndipo iwo atayeza ndi muyeso wa malita awiri kuti adziwe kuti uyu ndi haodef amayeza ndi 2 liters chikadutsa pa 2 liters ipo chinacho ndi haodef. So ndekuti molingana ndi kuti adauza kuti muyezo wa chakudya chanu zikhala 2 liters kapena 2 kg. So Friday adauza kuti watchani zimene mungawoche muyezo amene angadziwire kuti uyu ndi haodef ndekuti akawocha zokwana 2 liters. Haodef ayambira pamene padutsira 2 liters ipo. So in this case ngatana ndi 4 liters ndiri excess yawo ikuyambira pa 2 liters ipo. Chifasi tingayambezo kandi 5 liters ndiri yayi aphika za 4 liters nda atsiyako za 5 liters. Ayi mulungu anapatsa ndendende ndi 4 liters. So ngatawo chitatu zonse pakaso palibe chifukwa cholankhula kuti zotsalazo sungani asungaso jani. It's either mutanthauza kuti azisunge zakudya zoti adzadye Sunday. Pano palibe nkhani ya Sunday chifukwa Sunday adzapita kugwira ntchito katola zakudya. Mulungu asungira zakudya. So ndi 4 liters, they're limited to 4 liters. Komano za tsiku limene la Friday ndi 2 liters. So ndipo iwo atayeza ndi muyeso wa malita awiri iye amene anatola zambiri sizinamutsalireko ndipo amene anatola pang'ono sizinamuchepere ndi zimene vaomedi by omeri the law haodef atayesa ndi omeri wawo adapeza kuti pali zoposera koma amayesera ndi muyezo wake wa 2 liters. Nkhani imene tikulonga panopo ndimene ndikupa mukutsatira bwino zimene tikuyambana panopa komanso ina kwina kwa vesi imeneyo molingana ndi book loyera the Catholic edition ali masulira kunena kuti tsono atayesa ndi muyeso wa malita awiri adaona kuti amene adatola tambiri sitidawatsalireko amene adatola pang'ono sitidawathere aliyense adangotola tokwanira exact ndimene mulungu analiso ungafune kandi wadiyera kuti bezopanga zadira ndi mulungu ye. So amapereka exact. So muyezo kuti tidziwe kuti tafika pa haodef timayambira pa 2 liters ukakwana 2 liters chichonse after 2 liters ndi haodef. So pa Friday pamene adauza kuti atola 4 liters ndekuti mupanga muwotche zimene mufune. Tinaona kale kuti anthu akufuna ndi zimene za tsiku limene lolo chakudya chokukwanira ndi mukhude ndikuti must be 2 liters otherwise mukangodutsa 2 liters ikhala haodef ndi haodef yana 2 liters nayo ndimene akwawo zoti haodef uyuyu mumsunge akakonzimukadye mawa. So ndi 2 liters imene ayisungira kwe. So nkhani yake tikutero pa Berea kona pamene tikukambirana ndi kucheza mulungu akudalitseni pokhala anthu amene mukandichiti kutsatira zimene iye akufuna kuchita chokhumba chathu ndi kuchita chifuniro chake sikupotola ndi kutiononga sikuchepsa sikusungunula koma kuti mulungu akalemekezeke atenge ulemerero wake ndipo moyo wathu ukhala otsatira ndi chimene iye akufuna. So nkhani yathu ndimeneyo. So Eksodo chapter 16 verse 16 ukafika verse 17 pali mawu amene akuti Yehova walamula kuti aliyense atole zomukwanira kudya malita awiri pa munthu. Tinaona kale Aisraeli anachita zonse zimene anawauza ndi pa verse yake yomweyo ya verse 17 ati ena anatola zambiri ena ochepa. Ndemukuona kuti mawu amene agwiritsidwa ntchito kulankhula kuti ena anatola zambiri Exodus 16 verse 18 ndi imeneyo akuti ena anatola zambiri mawu amene agwiritsidwa ntchito akulenga kuti haodef mara ena anatola haodef kutola haodef uko ndi maliters awiri zoposera pa 2 liters chilichonse anatola zoposera pa malita awiri pa munthu. Ukangotola poposera 2 liters watola haodef iweyo ndiye kuti wadutsa muyezo. So chidule chimene tikuchiona apa tsiku lachisanu-nchimodzi okay limene lili Friday anatola anatuta malita anayi munthu aliyense. So they had 4 liters yoti agwiritse ntchito monga talankhula mobwereza zikutanthauza chani izi okay zikutanthauza kuti buledi wokwanira tsiku limene lolo monga talankhula paja pa Friday ndio anena ka 2 liters. So 2 liters imene ndamene amayenera kuti amuphike amuwotche amudye ndiyoti akapanga zimenezo amuwotcha amudya chimenewo chiwatsalire monga tinalankhula kale zotsala zawo molingana ndi Exodo 16 verse 4 ndiye kuti ikhala
2 liters. Zimene zizi ndi zimene Bible Eksodo 16 verse 23 zimene Mose zimene Mulungu adalamula kuti zimenezo muzisunge mpaka mmawa. Zimenezo ndi zakudya zosaphikidwa, zinziri zosawotcha ndi mana osaphikidwa, amusunge kufikira la Sabata. Funso nkumati tsono akamusunga osaphika, akamusunga osawotcha adzadya bwanji la Sabata? Chimenecho ndikusira timuganizire mulingalire, chifukwa mwina tikuwerenga lemba limene taliwerenga kwa nthawi mbiri ndi chizolowezi tisakulimvetsetsa bwinobwino. Ngati anauza kuti sungani zosawotcha zosaphika, komano ngati nyama iyi imafunika kuti poyidya ikhale yophikidwa ikhale yowotchedwa, ndi amakadya bwanji la Sabata? Za Friday adya kale ndi asunga zosawotcha, asunga zosaphika zimene atakadya la Sabata azidya bwanji? Of course ena ukazala amwina la Sabata la madya zawo zosaphika, amadya zawo izisifamana kozo kudya njira imeneyo. Mwina tikozo panga speculate, koma sitikuona chifukwa choti tipange speculate. Mwina tisapite kumeneko, tiyeni umboni wina wambiri uonetsa kuti zimene amati muzisunge zinali zosaphikidwa ndi zosawotchedwa. Okay, tiyeni umboni umene tupeza kuti umboni umenewo tiyeni tipite pa Eksodo chapter 16 verse 5 pamene tikupeza kuti zimene Mulungu adanena kwa auza ana Israeli, adanena kuti anthu azituluka tsiku lilonse kukatola buledi wokwanira. Tsiku limenelo zimene zitalira mpolo mobwereza ndakuti ine ndidzawesa njira imene iyi kuti ndione ngati adzatsatira malangizo anga. So anthu azituluka tsiku lilonse kukatola buledi wokwanira tsiku limenelo. Very good. Nde pa verse 16 anena kuti Yehova walamula kuti aliyense atole zomukwanira kudya malita 2 pa munthu mmodzi molingana ndi chiwerengo cha anthu amene ali mu tenti yanu. Limene ndi lamulo lokhazikika. Okay, pa verse 19 ukafika 20 akunena kuti ndipo Mose anawuza kuti wina aliyense asasunge mpaka mmawa. So lamulo lina kuti ukatenga muyezo wako 2 liters yako usayerekeze kusunga kuti udzafika mmawa. Komabe tikumva kuti ena sanamvere Mose ndi anasungako mpaka mmawa. Nkhani imene tikufubweresera panja kuti munthu ayi pa wiki amene amasunga suda amasunga zoti auchakale yayi. Amataka akatola zinthu zija ndi amakatola dala zambiri kuti ine mwina mawa ine ndere ndi amakatola zimene zija kuzibweretsa. Then kuwotcha zimene afuna kuwotcha nkuphika nkusunga kuti izi tidzaphika mmawa, izi tidzawotcha mmawa. Zimene zozo amasunga zosawotcha, amasunga zosaphika. Zimene amazisungira kuti zaziphike mmawa ndi zimene akamafika mmawa Bible likuti koma mmawa mwake tonse tinali mphutsi timakati taola. You see that? So zimene amasunga zosawotcha ndiga zoti kaziwotche mawa tikaziphike mawa. Monga santhu amapanga kuti mphika zakudya za mawuphika lero ayi iwo amaphika za tsiku limenelo zidya mawa tidzaphikaso. Koma chimene amapanga chakuti tizipitanso kumunda ukatola nde ngaulesi ngasimata afuna atengeretu zinthu ndi amatenga kuzisunga aphikapo zina kuzisunga kuti tidzaphika mawa. Chimecho chilikapo ndikupa tufuna mutsatire bwino kwambiri chifukwa nthawi zina timawerenga zinthu chifukwa tinazolowera kuti timakhulupirira chonchi. Sipano pa bwalo la Berea timafuna kuwerenga malemba a Mulungu chifukwa tinazolowera. Zikhulupiriro zanu zikendi pambali, tiyeni timulole Paulo atifotokozere zimene iyeyo wabwera nazo. Kenaka tiunike tionere umboni wake, tichite evaluate umboni wake, tisapange evaluate zikhulupiriro zake kuchekera pa zikhulupiriro zathu. So lembali likunena chonchi kuti zimene zimachitika. So masiku apa wiki amene amasunga suda amatiti kusunga zakudya zophika. Wero ngati zimene zimachitikadi madzulo ena phika kuti zibasi tizadya mawa zatsalapo zimenezo zimatsala. Koma awawa soti zangu atsalira chifukwa anadi akhuta. Awawa ndi anthu amene achitira dala kuti zalero tidya ndi izizi koma izi tifuna tisunge mawa. So zimenezo zimaonongeka. So atikutero Mose mpaka adapsera mtima. So nkhani apa yachidule imene tinena kuti Aisraeli ena amayesedwa kusungapo mana uja amasunga wosawotcha amene amaawera. Chimecho apanga kunena kuti anthu ajabwere kwa Mose kuti ife taonapo tumayesa kusunga izi zimaola ndio tuzoti tisunge zina mawa. Zitheka zimene zonso kunali kukayikira ndi nkhawa ndi adafuna rusha kuti Mose azatsimiza kuti pitani musunge mawa muzazipeza bwinobwino kunali ganzo lake limene. Okay, verse 5 ikunena mawotere kuti pa verse 5 kuti pa tsiku lachisanu-nchimodzi pamene azakonza blade amene abwera naye adzapeza kuti ndokwanira masiku awiri. So ukabwera naye ngati unatola uchepa umangodapo kuti blade uja akukwana. Wadya Friday watsalapo
ngofanana so ukhoza kulyaso so sumtaya chifukwa kuzoti musunge pamene msamtaya amene mumsunge chifukwa chakuti mawa ndi la sabata muzamfuna amene muzadya so kumbukirani sikuti aphikiratu zonse ndekuti akusunga zophikidwa kale ayi zikanakhala zotero ndekuti tsopano mulungu palibe chimene amachitako chozizwa chifukwa chakuti acho ngati amati akachiphika chimasungika ndikuti mwina ndikuphika kumene kwakupangitsa kuti usungike koma chozizwa chinali pakuti mkate uwu mana iyi zinziri izizi zimene mukazisunga kunena kuti tizaziphika mmawa zimavunda zomwezo lerolo mukazisunga osaziphika osazithira nchere osatani mukazisunga mmawa mukazipeza zili fresh ngati za tsiku limenelo ndichozizwa chimene chocho ndi kunena kuti amaziphikiratu amaziwotcheratu nikumchotsera mwayi wake ulemerero wake mulungu umene amauonetsera pakupanga chozizwa kusunga chakudya ichi cha munthu uyu amene amukhulupirira mulungu kuti amusamalira amutetezera zinthu zake kukachipeza chiti cha fresh so there's a miracle that is lost tikakhulupirira kuti zakudya amasunga zophika chifukwa normally zakudya mukaziphika it's normal kuti zimakhazi zabwino mmawa it's okay chifukwa mwaziphika mwazisamalira koma izizi zakuti mwatenga nyama ya fresh imabwera nayo mwatenga ndezikhale zosavunda mpaka mmawa chimene chinali chozizwa cha nkhani imene so tikuyang'ana umboni owonjezera kuti kapena mwina ena tingakhala komano zikukayikitsa nzoona ali kuti amasunga zinziri zosaotchaotcha kukufika nazo la sabata koma zimene zimene tikuziona apapa so pa verse 23 to 24 taona ndi nkhani imene ikuchitika akuti iye anawuza kuti izi ndi zimene Yehova analamula mawa ndi tsiku lopumula sabata loyera la Yehova choncho wotchani ndi kuphika zimene mukufuna sungani zotsala mpaka mmawa so tikubwera kunkhanicha muone zimene zikuchitika it's like there's parallelism kuti pali nkhani imene zake sikudzachitikako zofananirana zoti mukamazoona zochitika zako maona ngati zikuyenda mofananafanana za misinkhu yofananafanana za zochitika zofananafanana zimene zimathandiza kuphunzirapo kenakake kutola kenake either zikulimbana olo zikulankhula mogwirizana so apapa chimene ufuna muchione kwambiri pa verse 23 24 mutangoona amene ndikuwalitsamo akuti iye anawuza kuti sungani zotsala mpaka mmawa okay nde Bible unena kuti tibwere pa Eksodo 16 verse 22 akuti tsiku lachisanu-nchimodzi anatuta malita anayi munthu aliyense ndipo atsogoleri okay choyambira kuti no anatuta malita anayi munthu aliyense okay nde ati ndipo atsogoleri ampingo wonse anabwera kudzamuuza Mose za zimene zikhali chetimalankhula ija akudzamuuza kuti anthu atola mu double portion atola ma 4 liters nde aphwanyatu zijati mauziro kuti zitola za tsiku limenero ndezikhala bwanji mwatuzo kuti tisunge zimene mpaka mmawa ndizoona zimene zikhala bwanji so taona zimene zikuchitika ndofuna muone zimene zikuchitika pa verse 23 point 25 ndati iye anawuza kuti izi ndi zimene Yehova analamula mawa ndi tsiku lopumula la sabata loyera la Yehova choncho wotchani ndi kuphika zimene mukufuna sungani zotsala mpaka mmawa monga Mose analamulira ati choncho zotsala mpaka mmawa ati choncho anasunga mpaka mmawa monga Mose anawalamulira okay kenaka taonani akuti ndipo sananunkhe kapena kuchita mphutsi now titenge malemba aja taphatikiza tabweretse pamodzi chonchi alright tipezonena kuti akuti yanauza kuti izi ndi zimene Yehova analamula mawa ndi tsiku lopumula sabata la Yehova okay zitinaona kuja yanauza timaona pa Eksodo chapter 16 verse 23 24 muone zimene zikuchitika yanauza kuti sungani zotsala mpaka mmawa pamene pa verse 19 akuti ndipo Mose anauza kuti wina aliyense asasunge mpaka mmawa so tikuona zimenezo ndauti choncho pa verse 24 choncho anasunga mpaka mmawa monga Mose analamulira pamene uku verse 20 ati komabe sanamvere Mose anasungako mpaka mmawa tikuona kazichitikazo uku ndi akuti ndipo sananunkhe kapena kuchita mphutsi pamene uku akuti koma mmawa mwake tonse tinali mphutsi zokhazokha so kotero kuti Mose pakanapsera mtima okay state one is choyambira tikuona pali langizo pa chapter 16 verse 23 24 pali langizo limene kuti sungani zotsala mpaka mmawa uku akawuza kuti musasunge chilichonse kufikira mmawa masiku apa akuita pa Mulungu okay kenaka tikuona pali zochita zimene anthu apanga react ntchito zimene anthu achitewo ulendo umene
akwawo kuti sungani zotsala mpaka mmawa ndi anthu amvera asungadi zimenezozo. Pameneno mbali nayi pameneno akuti musasunge ena achita zowukira asunganso kumenekoko. Zotsatira zake ncha tikuona kuti kumene mulungu wawo zoti sungani mpaka mmawa ndipo anthu asungadi zinthu sizinanunkhe sizinawole sizinawonongeke. Pamene uku kwinaku kumeneno anthu apanga maganizo okha tipeza onena kuti zonse zimene anasunga zawola. So munjene ake ndi mulungu mu chapter 16 verse 23-24 mulungu akulamula kuti musunge zimene amaletsa zija awuza kuti musunge then zosaphikidwa akuzisunga. Mbali inayi imene tikuona mu verse 19 ndi 20 ndi kumene anthu okha ndi luma mufuna olimbana ndi mulungu akupanga amasunga. Ndiye tikuona mmene anthu akusunga zikuwawolera pamene mulungu alamula mulungu akupanga. So nkhani imene tikuyilankhula penya kuti tifuna muone mu verse 19 ndi 20 amasunga zinthu zimene zili zosaphikidwa zimene akatula za fresh zaziphike mawa ngati mujati masunga zaphika mawa. Nde pameneno mu chapter chomwecho 16 verse 23-24 verse 16-23 omo namonso akukamba kusunga zosaphikidwa. Chimene changusiyana apa nchakuti kusaphikidwa kwa 16-23-24 walamula ndi mulungu kuti musunge, pamene kwinako amachita mwamwano kusunga okha adawuza kuti musapange. So zotsata zake tikuona kuti zina zikukhala zikusungika zina zikuonongeka. Okay, nkhani imene tipafuna parallelism imene kuchitika mu verse ameneyo kuchione. So zonsezi zikutanthauza chani? Okay, zikutanthauza kuti zimene tikuwerenga pano tikunena kuti zakudya zimene zikuchedwa haodef zotsala si zoti aphika yayi, zimene akuti zotsala muzisunge amatanthauza zosaphikidwa ya mana osaphikidwa komanso zinziri zosaphikidwa zimene akuzisunga kuti akazigwise ntchito la sabata. Zikutanthauza chani? Tifuna mtaona notice this kuti tikamawerenga Eksodo 16 verse 29 akuti taonani popeza Yehova akupatsani sabata nchifukwa chake tsiku lachisanu-nchimodzi amakupatsani chakudya cha masiku awiri aliyense aziphikiratu. Akuti aliyense aziphikiratu tsiku lachisanu-nchimodzi pa tsiku lachisanu-nchiwiri pasapezeke. Okay, chimene tifuna kulankhula panja kuti muone verse imene ikumvekera Eksodo 16 verse 29 mulungu sakunena kuti aliyense aziphikiratu tsiku lachisanu-nchimodzi pa tsiku lachisanu-nchiwiri pasapezeke wophika chakudya, sakukamba kuchoncho yayi. Mulungu akunena kuti aliyense azikhala pamene ali pa tsiku lachisanu-nchiwiri pasapezeke wotuluka kunja. Munjena chimene tifuna muoneke mchionera kuti mu nkhani ya Exodus chapter 16 si nkhani ya kuphika chakudya la sabata kapena kusaphika chakudya la sabata. Nkhani imene mulungu ali nayo pa la sabata ndi kutuluka koma akafuna chakudya nchifukwa ndimakupatsani zakudya kuti mukhale nazo. Sakunena kuti aliyense asaphike zakudya koma kuti mukhale nazo ndi kuti aliyense azikhala pamalo pake. Don't go out. Sakunena don't cook. Fusikozo nchifukwa chani mulungu adalephera? If anything yoti mulungu adalephera kunena kuti awuza anthu musaphike kudya, koma adalimba mtima kumawuza kuti musamatuluke, koma adalephera kunena kuti musaphike. Well, wina kozo nangasana kuti muphikiretu zakudya Friday, koma monga taonera ngati amati muphikiretu zakudya ndi zimene amati zatsala zonziti. Ngati anthu aphikiratu zinthu za Friday ndi Saturday zotsala zimene amati asunge nziti, amati zotsala zokadya Sunday akaziphika Sunday kapena amatana zoti ziti. So tikoza kuona kuti nkhani chidule chimene tilankhula pa notice kunena kuti mulungu sakunena kuti aliyense aziphikiratu tsiku lachisanu-nchimodzi. Palibe paliponse mu Eksodo kapena kuti muphikiretu chakudya chanu, koma pali mobwerezeka kapena kuti aliyense azikhala pamalo ake asatuluke kukatola chakudya. So nkhani ili apa ndakula chakudya. Tikaphatikiza nkhani yonse tilankhulazi kumbukirani kuti chatachokera Exodo 12 verse 16 kapena 15-16 tikudziwa kuti mulungu amene tsiku lina lake adawawuza anthu pamwambo wa Paskala kapena pamwambo wa Easter odya mkate osapanda chotupitsa kuti pa tsiku loyamba muzichita msonkhano wopatulika ndipo winanso zikhala pa tsiku lachisanu-nchiwiri musamagwire ntchito iliyonse masiku osewa koma ntchito yokonza chakudya yokha kuti aliyense adye. Tikukhulupirira kuti mulungu amene yoyo ndi chifukwa yake sakukamba kuti musaphike pasapezeke aliyense akuphika. Chifukwa chimenecho sinali vuto kwa iyeyo, koma sadalangiza kale zochita tsiku la sabata musagwire ntchito iliyonse kuphatikiza ngati awa musatuluka kukafuna chakudya
koma mukhoza kuphika chakudya chimene munatuta muli nacho, chimene munasunga dzulo kuti mudzaphika lero. So munkhani ngati imeneyi tidakati kulankhula nthawi ino, Mulungu akuti kapena zikutipatsa maganizo akuti chimene cholakwika mtsiku la Sabata ndi kupita kuminda kumakathyola therere, ukathyola mbatata, ati tibwere kuti tidzaphika kukonola tsiku limenelolo. Ayi, zakudya zikonzetsedweretu Friday, mukagule mukatenge kuminda, ngati kugaya kagayitseni kapangeni ma ingredients opangira chakudya chanu khala nawo. La Sabatali mukhoza kukonza chakudya chanu chija, mukhoza kuphika ngati njira yokonza chakudya chanu mumaphika phikani ngati nkuotcha otchani. Chimene isi cholakwika chili within the spirit of the Sabbath keeping ndi interpretation imene mwini wake Mulungu adapereka chikhetu lamulo cha chikhetu. Zimene zikulankhula molimba mtima chifukwa chati kulankhula molimba mtima chifukwa tikulankhula ndi Yesu amene watiuza Matthew chapter 12 verse yaka 7 kukafika verse 8. Mukhoza kuona mkhani choti tikambirana mbuyo ma episode athu mukhoza kubwera kuzimene zija mukaonelenso mukamva zimene tinakambirana. Yesu akumpanikiza anthu ndi mafunso amene amaoneka ngati akugwira nawo, akukambala zodandaula kuphunzira kuti taona na kuphunzira akudya ngale tsiku la Sabata, akuphwanya Sabata, chikuchitika ndi chani? Yesu anena kuti mukanadziwa zomwe mawu amatanthauza kuti ine ndifuna chifundo osati nsembe, inu simukanasautsa simukanatsutsa osalakwa, pakuti mwana wa munthu ndiye mbuye wa Sabata. So uyuyu wakamba zimenezi tikukayikira kwambiri kuti adachita manyazi kuti asauza anthu mu Eksodo 16 verse 23 kuti mawa ndi la Sabata pasapezeke wina wophika. Akarakhoza nenda zimenezozo ngati analimba mtima kuti pasapezeke wotuluka, chidankanika nchanu pasapezeke wophika. Mmene akulankhula za kuti phikane ndi kuotcha zochi palibe kunena kuti wina asapezeke mawa akuphika. Ayi, kuja auza kuti muzikatola tsiku lililonse mawa pasapezeke wotuluka. Akarakhoza kulankhula zimenezozo. So zimenezo zikupereka kuti ngakhale kuti silence yo sizikutanthauza kuti Mulungu adavomereza, komanso tikuona kuti silence yo akutipatsa magazi kuti Mulungu analibe ndi vuto ndi nkhani yakuphika. Nkhani anali nayo Mulungu ndi akutuluka kumakagwira ntchito yokatenga zinthu kunja, koma kuphika adavomera kale, zimene zadazipika kale. Yesu atabwera adaonetsa kuti zimenezo zimene sadazipange contradict, sanazitsutse ndi spirit yokhayokhayo imene adayivomera. So tikuti chani? Tikunena kuti Exodo 16 akukambaza kuti anthu azikhala pa malo awo, azikhala pa khomo, asamatuluke ukafuna mana. Ayi, chifukwa chakuti Mulungu safuna kumeneko ndi kuphwanya Sabata, koma chakudya akhoza kukonza. Chifukwa chakauza pa Friday mukaphika zina zisunge zimene mzadya la Sabata. So la Sabata adzazikonza mogwirizana ndi kuti zinthu zonsezo azikonzetsera kale Friday. Okay, so pasapezeke otuluka kunja ndi nkhani ya Exodo chapter 16 ndi emphasis imene kubwerezedwa over and over. Si nkhani ya kuphika, si nkhani ya kuphikiratu, ndi nkhani ya kunena kuti anthu satuluke pagwagwira ntchito kapanga zina. So tiutere pano pa Berea ndikupera mukutsatira zimene tikukambirana pano. Ngati muli ndi mafunso kumbukirani ndifokoza kwambiri kukumana ndi funso lilonse kuti tilione, tilikambirane, tilizukute. Mukhoza kupereka mafunso anu kudzera mu njira zosiyanasiyana. Mukhoza kutilembera pa comment section yathu pa channel yathu ya The Berean Corner pamene kuzipatsani mayankho. Kapena mukhoza kupereka pa WhatsApp, mukhoza kutumizira mafunso amene mungakhala nawo pa nkhani zimene zizi kuti tingathe kukambirana. Mbali imene mukuiona ngati mwina sitinayilankhule bwino, tayipinda, sinamveke bwino, ife tili wokonzeka kuti tikumane. Chifukwa cholinga chathu ifenso tifuna tiphunzire, tidziwe, tikule limodzi. Mukamakula ifenso tikule. Inu Apaulo mwabweretsa za chilendo, ife titsatire nawo zimenezozo. Komano Mulungu akudalitse chifukwa ndinu anthu abwino kwa basi amene nkhani ndikukhulupirira kuti mukutsatira. So nkhani ili mu Exodo 16 ndi zimene tikulankhula pano ndi yakupeza zakudya, ndi nkhani limene momo, osati kuphika zakudya. No, it's not about cooking, it's about going out on the Sabbath. Ndi nkhani yakutuluka tsiku la Sabata, si nkhani ya zakuphika tsiku la Sabata, ndi nkhani yakutuluka tsiku la Sabata. Mulungu akuti muzigwira ntchito masiku asanu ndi imodzi, lachisanu ndi chiwiri never, osapita kunja. Iye wapereka chitsanzo sabweretsa zakudya kumeneko, koma zakudya zokubweretsani kale ku nyumba mukhoza kuphika, mukhoza kukonzetsera chakuti mudye. Zimenezo zili within zimene zilizovomera. So nkhani yake ndimene tikunena panopa ndi Exodo chapter 16 verse 8 ndi verse 17. Ati Mose anati Yehova adzakupatsani nyama madzulo aliwonse ndi buledi mmawa uliwonse kuti mukhute. Paja anthu aja madandaulo kuti ife sitikukhuta, ndauti kuti mukhute chifukwa yawamva madandaulo anu. Madzulo mudzadya nyama ndipo mmawa mudzakhuta buledi. So zakudya zimene Mulungu apereka ndi ziwiri zimenezo, buledi
ndi nyama ndi amadya madzulo amapatsa nchifaka akunena kuti watchani nyamayo phikani breadiyo ndi mawaja kuno zimene mufuna kupika phikani zopena mufuna watchani zotsala sungani. So zimene zimachitika ndi nkhani imene tikulankhula pano. Tifero kutsatira nkhani ya Eksodo chapter 16, a very controversial text imene anthu ambiri amabalalika nayo, ndipo tikuvomereza pano kuti si nkhani yaying'ono imene ni nkhani yayikulu kwa basi, chifukwa tikudziwa kuti marabi ambiri, ayuda ambiri, maskola ochuluka amene nkhani imene ndithu tikadapanga debate kuti tikutanthauza chani, kodi kutanthauza chani. So pano pa la Berea tikungothandiza kuwonjezera maganizo amene alipo kale kapena mwina kuwalitsa pamene pakuoneka ngati pali kandimadima kuti tonsefe tikandi kumvetsa kwa bwino. So kumbukirani pano pa Berea sitikamba zakuti mpingo wathu umati chani, sitikamba zakuti sheikh amati chani kapena bishop amati chani, koma timakamba zakuti lemba lili kuti chani, what is the text saying, chifukwa ndi zimene the text is saying komanso zimene Yesu ambuye mwini wake ativumbulutsire zimene zizofunika kwambiri kuchana zimene ife timakhulupirira kapena numakhulupirira. So pa balo la Berea ndi malo ozakatula lemba text lidati chani, limati chani, likuyenda bwanji, onemba ya malemba bwanji. Ngati kuli kuponya sitiponya chifukwa choti tikufuna kuponya kapena kupotola, koma tiponya chifukwa kuti mwina lemba lo sili kumveka bwino, china yake chasokonekera. Koma ngati kutsatira ndondomeko za mmene no malemba amayendera kuyendera, ndiye kuti tilibe chinthu choti kale nacho ndi mantha ndi nkhawa pa zimene tikuchita pakali panopa. So Exodo 16 verse 29 akuti aliyense nkhani imene tikulankhula pano azikhala pamalo pamene ali tsiku lachisanu ndi chiwiri, pasapezeke wotuluka kunja. So nkhani ili apa ndi yakutuluka, osati kuphika zakudya, imene imveke bwino kwa basi. Pasapezeke otuluka kunja, Mulungu akutero, God says never go out, stay in your place. Zimene akunena. So ndi nkhani tikuipeza mu Exodo chapter 16 verse 29 mobweza aliyense azingokhala molingana ndi amati book loyal the Catholic edition anena kuti amaswira lemba limene mona kuti aliyense azingokhala komwe aliliko pa tsiku lachisanu ndi chiwiri, asachoke ndi mmodzi yemwe pa khomo pake. So osachoka pa khomo, nkhani imene akubwereza kwambiri ndi imene osachoka pa, koma sakunoti asadye pa khomo pake, sakunoti asaphike pa khomo pake, chifukwa Mulungu nkhani yake siyakuphika yayi, nkhani yake ndi yakutuluka kukatenga zakudya zimenezo simugwizana naye. Ngati kuli kufuna kukantha ndi mphesa kukantha nayoni, koma nkhani ili apa ndi yakutuluka osati kuphika zakudya. Verse 28 verse 29 molingana ndi the Message Bible out, God said to Moses, how long are you going to disobey my commands and not allow my instructions? Don't you see that God has given you the Sabbath? So on the 6th day, he gives you bread for 2 days. So each of you stay home. Don't leave home on the 7th day. In fact, wamaswira buno kwambiri Peter Jason, wamaswira the Message Bible, kuti nkulankhula kumene chiheberi chikulankhula sikopempha Mulungu akhumudwa ndipo mukumveka kaukalikali mulika anga mulika frustration kuti anthu awayesetsa koma ndi anthu aoneka osamva. Ndi akuwauza musapemphanso koma muwakalipira, osati kukalipa mo negative koma kuwalankhula ma commanding. That's why kumasulira kolondola ndi kumene wayesera uyu wamaswira the Message Bible mmene akulankhula, how long are you going to disobey my commands and not allow my instructions? Each one of you stay home. Stay home. Don't leave home on the 7th day. Kandi yake ndimene. So mulika command, ka voice kage nka command. Kumaswira kwa anthu amene ayesera kumaswa maulondola zimene zinali kutuluka. Nthawi zinati kamawerenga chifukwa cha ma translation mawu amene mphamvu ya mawu amene munthu adalankhulayo ma emotions ake mmene zimamvekera nthawi ina zimatayika. Zimene zachitika nthawi mawerenga amene achichewa sizimveka bwinobwino ngati mmene zili, koma awayesetsa ndithu kumaswira mmene zikumvekera m'Chiheberi. So wamaswira ina ndi the living Bible akuti how long will these people refuse to obey? The Lord asked Moses, don't they realize that I'm giving them twice as much on this day so that there would be enough for 2 days? For the Lord has given you the 7th day as a day of Sabbath rest. Stay in your tents and don't go out to pick up food from the ground that day. So stay in your tents. Don't go out to pick food, please. Don't go out to buy food on the Sabbath. Don't go for ganyu. La Sabata sintayo yoyenda kapanga zimene zozo. Pezerani tuzakudya
chakudya. Saturday ndi tsiku loti mukhale pa khoma. Kuphika, phikani. That's what it says. Anatuza kale pa Eksodo chapter 12 verse 14, 15, 16. Yeah, kupatula chakudya konzani. Tsiku lole patulika mukagwira ntchito muphedwa kupatula chakudya. So wabwera mwini wake kuti inu musakuchimwa kaya wa Mungu anena kuti akudya tsiku la Sabata, akonza chakudya tsiku la Sabata imene likhale tchimo, adavomereza mwini wake ndi exception to the rule imene adayipereka, osati mpingo, osati kuganiza koma yeye mwini wake olenga. So ndi zimene zikulankhulidwa papa. So lembalo likunena kuti nkhani ili apa mwachidule ndi akutuluka, osati kupita kukafuna osati kuphika zakudya ayi. Eksodo emweyo verse yomweyo verse 28 29 komano more student the young little translation where master with monga mene chihebeji tilankhule literally mene mawu akumvekera kuti see, because Jehovah hath given to you the Sabbath, therefore he is giving to you on the 6th day bread of 2 days, abide each in his place, and no one doth go out from his place on the 7th day. So he is giving it to you on the 6th day, bread of 2 days. Okay, abide you in his place, no one goes out. So kumasula kumene koko ndi kumasulira kutanthauza kuti Mulungu ndithu akumva kuti no anthuwa sakuita kulingana konse simukuona kuti Mulungu akupatsa zakudya zomasiku awiri cholinga chake nchakuti mukhazikike msatuluke. Okay, ndimene chiheberi chikumvekera tikawerenga kumasula kumene no kuchiheberi chomwe chikumvekeramo ndi mmene momo akulankhula choncha kuti vayomera Adonai el Moshe adina mantem leshemor matsatai verotai mawu amene akupatsa chiliwo pero ndimene Mulungu alankhula adina akati adina ndi mawu okanga ndi munthu yakulankhula ali frustrated akudandaula tati masulire pano pa Bereye lemba limene lakuti ndipo anati Adonai yoti kungotanthauza mawu amene alembedwa kuti Yahweh. Ayuda akamanena dzina la Mulungu samali adatenga titula kuti usatchule dzina la Mulungu pachabe. Ndiye pamene palembedwa malemba amenewo amene adamuuza Mose mchisamba chikwi akamati ine ndine amene ndili. So anthu adalemba zimalemba zamati tetramago zimalemba zinayi zija zimene amatanthauza kuti Yahweh. Amalemba chiwayi mkulankhula kwathu nkulembanso chiwayi china chimene no ena dangwika moti mavawiro kumalemba ngati kuti Yahweh, ena wamasoti amati Jehova. Ndiye timalenga kuti dzina la Yehova la Mulungu. Aheberi akamalankhula le mawu amene aja anali ndi chizonse mungalitchule dzina limene kwachabe. Ndipo ife timakhala ngati timalipepula dzimene umapita anthu akamapemphera Yehova tikupemphani, Yehova ndinoyera, Yehova wamakamu, Yehova ndinu Mulungu, Yehova atate wathu. Ngakhala kadzina la bambo anu simungamatchule choncho nchipongwe. Ndi Ayuda adamvetsetsa kwambiri pambali kuti pali nzira mbiri zimene Ayuda anali nazo foka, koma zilipo zimene tikhoza kuphunzira zamabwino kwa basi zimene Ayuda amati ndikulemekeza dzina la Mulungu. Ndi akamawerenga dzina limenelo muchiheberi, mukamawerenga Bible chiheberi pali mawu ena ake sitimawerenga mmene adalembedwera. Timaona kuti alemba choncho koma timawerenga motchula china chake chosiyana chimeneyo. So liwu limodzi zimene machita zimenezo ndi liwu lotchedwa limene alemba Yahweh. Ndi kumasula kwa pano pa the Berean mmene mukuona talemba BCLT tingofuna kutanthauza kuti no the Berean Corner Literal Translation. Ndi tifuna teseti timasule lemba lija limene taliona walankhula Mose uku kumene ati vayomera Adonai el Moshe adina mantem lishemo matsatim verotai. Akulankhula funso limene no ti ali masulira ena aja ife tifuna tiliyesere kuli masulira tsopano akuti zikumveka kuti mawu amene akumvekera ndithu chimene wabwesani mawu andigazula kuti mmene akulankhula Mulungu akulankhula kuti ali ngati frustrated wakwiya palika ukalikali choncho palika ululu kobaya akulankhula ndi munthu amene akuoneka chidzete chosamva chigonkhondi chigong'oli. Ena mati chani kaya muli mese mene maganizilamo komano akuti tikhoza masulira mawu omonena kuti tikhale literal kwa masulira tikhoza masulira kuti ndipo anati Adonai monga naina kali kutanthauza Mulungu dzina lina limene magwisa ntchito ni Hashem. So ndipo anati Hashem ndipo anati Adonai kwa Mose kufikira mpaka liti akanabe kulabadira malangizo anga ndi malamulo anga. Ndi mmene chiheberi chikumvekera. Muziganiza Adonai wapereka kwa inu Sabata lililonse komanso kuonjezera pa izi wapereka kwa inu mu tsiku la 6 chakudya cha masiku awiri. Khalani aliyense wa inu pansi pa chihema chake, ayi kuchoka munthu pamalo pake
ndipo azipumula anthu pa tsiku la 7. Mmene momwe ndimene chiheberi chikumvekera ukamachiwerenga chikamamveka chikumveka ndithu momveka literally tinganene kukumveka motero. Vayomer Adonai Moshe adana mantem lishemo matsatai varotai roi ki Adonai Natan Lachem Hashavat Aroken hu Natan Lachem Vayom Hashashi Lachem Yomim Shaban Ish. Okay, Ish Taheten Aro Yatse Ish Mimikum Vayom Hashavwe. Okay, so kulankhula kumeneko ndikulankhula kumene chiheberi chikulankhula ndi mawu amene akumveka monga amene lankhulamo nkuti malankhuleni mamasulire kuti noti liwiri limatanthauza ili likutanthauza chonchi kumveka kwake kumveka kumeneko kukumveka mawu ndithu ooneka kuti mulunguyo akupereka command aliyense waino pansi pake khanga mmoja munthu apeza anthu ndi mwauze kafasi cheteka chizakuzakuza ndi mawu amene akumveka machitule chimene tilankhula papa tingofuna tantizonena kuti mu Eksodo chapter 16 mwina ma translation achita dilute zina zimene tikadakhoza kuzimva mwina akakulankhula kuti mulungu wabwera pakulankhula tikadamumva kuti no ali frustrated nkhope yake siyokondwa kwambiri nchifukwa kuti adana kulankhula kokhala ngati kuja timakupezanso m'buku la Habakuku mukazapita m'buku la Habakuku mawu amene akupezeka Habakuku chapter 1 verse 2 timamva akuti hamase asheri haze Habakuku hanabe Adonai Shati velo tishemai. Mujakuti, for how long, Lord, shall I cry for help and do not help? For how long will I cry and you don't listen? Adina, the moment I made to Kapeza so by Exodus chapter 16, verse 28 to 29. Adana, Kulanko Menego, Kwadana, Kulanko Koti Mulungu, Ndimao Fula Okua, Kumasa Westingano, Kodi Mpakali, Kulanko Kudi Tingadibanji, Komano Kukonetsa emotion Yamuru, which made for Amatanthauzanji. So, Akuti Kotero Antuana Pumula, Tsiku La Sabata, verse 30, Adaulangisidwa Ndemanga zachitaziza. So apumula, Nkhani imene taona apa, si nkhani ya kuphika, koma nkhani imene ikulankhulidwa kwambiri ndi ya kutuluka. Nkhani yonse imene tili pamene papa ndithu yakhala pamene popo. Nkhani ya kupita, kukatola, kutuluka, kukafuna chakudyacho, tsiku la Sabata limene Mulungu akukamba osati ya kuphika. Chakudyacho ayi. So nchifukwa taona mmene akulankhula zimene musananena ndi Yehova, mawa ndi tsiku la Sabata, Sungani Zotsala, muzitenga chonse. Kenaka kuti aliyense azikhala pamene ali pa tsiku lachisanu ndi chiwiri monga tawerengera muja pasapezeke otuluka kunja ayi nchifukwa chake tsiku lachisanu-nchimodzi amakupatsa chakudya cha masiku. That's the reason he gives you 2 days food. Chinchifukwa chana wapasa chakudya chimenecho osati kuti musaphike koma kuti musatuluke. Nchifukwa papasa akadakhala kuti wafuna kuti musaphike mwina akadati nchifukwa amapatsa chakudya chophikiratu kuti la Sabata musazaphike. Kapena mwina akadali kuti nchifukwa Mulungu akuza kuti muziphikiratu la Saturday la Friday kuti la Sabata musamaphike kupasa kwa zimenezo akamba nchifukwa chako pasani chakudya cha masiku awiri kuti musatuluke mukhala aliyese m'malo mwake. So issue ili apa si ya kuphika kuti tiphike saphike la Sabata khani yapa nyakuti tuluke tisatuluke. Yes, Mulungu atosatuluka, so muzipezeratu chakudya chonse mukhale nacho. So nkhani sili pakudya pakuphika koma pakutuluka ndi zimene tikuzilankhula pano pa verse yotabweza aliyese pasapezeke kutuluka kunja ndi zimene Mulungu akulankhula. Nkhani yonse tsatanetsatane tayiona kale kuti anaisera adandaula akufuna kuti nazidya chakudya azidya nyama ndi Mulungu auze ndikupatsira chakudya tsiku lililonse aliyese azituluka ukatola buledi okwanira tsiku limenelo. Nkhani ndi akukwanira chakudya cha tsiku limenelo ndi akuti pa tsiku lachisanu ndi chimodzi la 6 pamene muzibwere muzipeze chakudya cha double chokwanira kuti masiku awiri. So nkhani yake nchifukwa chani adye kuti akhute komanso mmeneno zikuchitikira akwauza anthu amene wawo akamakatenga zakudya zimene zizi pa verse 16 monga tonati aliyese atolezo mukwanira tsiku lake malitala 2 liters no more than that. Mmene ndiye chakudya choyenerera kuti anthu atole tsiku. Ukangotola chodutsira pamenepo watola haodef akakuvundira akakonongekera koma aliyese ndati amatola zomukwanira tsiku limenelo kudya ndi amakatola zimenezozo nde koma wena
amayesedwa ndi ukafunda kuti usunge umapeza kuti mavuto. Verse 16 ndi musanauza kuti wina aliyense asasunge mpaka mmawa, ndi amene adasunga chataona kuti ino zimafundira chifukwa cha zimavunda adaphwanya zimene Mulungu anawuza chifukwa sinene usunga. So mawu yosaliyesa amatola zimene amazifuna molinga ndi Eksodo 16 verse 21 kufika verse 24 ndi amazikatola zimenezo, ndipo dzuwa likatentha zimaonongeka zimenezozo. Ndi pamene pa verse 23 taona kuti Mulungu akuti mawa ndi la Sabata lopumula mochani ndi kuphika zimene mukufuna muzisunge zotsala mpaka mawa, zimene zakazisunga sizimavunda ya. Ndi zimene Eksodo 16 verse 23 akutanthauza ndi zimenezozo. Akutanthauza chani mwachidule zimene taoneka apa kufikira pano pataona kuti Eksodo 16 verse 23 akamati zimene mukufuna akutanthauza zimene zikupezeka pa Eksodo 16 verse 18b kapena mbali yachira verse 18 imene akuti zomukwanira kudya. Akutanthauza chani akamati zomukwanira kudya? Akulankhula zimene zipa Eksodo chapter 16 verse 4 paja kutanthauza bread okwanira tsiku limenelolo. Akutanthauza chani ati bread okwanira tsiku limenelolo pa verse 4 kuchichewa china monga kumasula kwa buku loyera ndilo mawu Mulungu mawu patulika whatever it is, ndikuti akutanthauza muyeso wa tsiku wapa tsiku lake. Okay, so tsiku limenelo zimene adi muchingerezi cha the New Century Version akuti what they need for that day. So zimene anthu akufuna zimene ayina kudya tsiku limene. Tanthauzo la zotsala zimene amazisunga mpaka mawa zipatanthauza chani? Zikutanthauza monga tinaonera pa Exodus 16 verse 23 mbali yachite imene akuti sungani zotsala mpaka mawa, zimatanthauza zimene taziwerenga pa Exodus 16 kapena zofana zimene tazipeza pa Exodus 16 verse 19 ndi 20. Amatanthauza zinthu zimene no anakatola ndi za fresh zosapangidwa zimene azisunga kuti mwina lizakuisa ntchito mawa, zimene no tinaona ngati chitsanzo chake pa Exodus 16 verse 19 ndomene amachita ena suda amasunga zophikidwa kala amasunga zimene no zili za fresh kuti akaphike nthawi zina zimaonongeka zimaovula zimavunda. So tikunena kuti zimenezo zimene kutanthauza akamati musunge kufikira mawa masunga zosaocha. Okay, so mavuto athu amene nawo kapena umboni wina amene tikhoza kukhala nawo kuti kodi kumaso kumene kundikolondola masikola ambiri ma translators ambiri ayesetsa ndipo achita chitabwino kwambiri kumasula lemba limeneli tikhoza kuonanso kuti mamasuli mwachitsanzo tione is a reading version akuti Moses told them this is what the Lord said would happen. It happened because tomorrow is the Sabbath, the special day of rest to honor the Lord. You can cook all the food you need to cook for today, but save the rest of this food for tomorrow morning. So you can cook, you can cook all the food you need for today. Zimene mufuna zalelo kuphika ni mukhoza kuphika zinazo zisungeni mmawa. So kanida kuti masikola ambiri amene akuwerenga lemene akumvetsetsa bwinobwino kuti lembala mchihebeli kutanthauza kuti zimene mukufuna lero zimene muphika zalelozo phikani mukhoza kuphika zinazo muzisungire mawa ndi zina zake zizili zinazo zosaphikidwazo zimene kulankhula. Okay, tione the Good News Translation akuti and he said to them, the Lord has commanded that tomorrow is a holy day of rest dedicated to him. Bake today what you want to bake and boil what you want to boil. Whatever is left should be put aside and kept for tomorrow. Chicho se imejatsala mutatophika kozalerozo zimene zatsala zosaphikidwazo mukagwitse ntchito mawa. So mawa what zaidi zosaphika zosatani pamene pali funsopo. So Exodus 16 verse 23 mwina mosempana ndimene ambiri timaganizira ndi limene soli kuonetsa kuti la Sabata Mulungu amaloleza anthu akuphika ngati samaphika angasamata inali misunderstanding yawo koma lembalo limauza zimenezo Mulungu adavomeza kale after utaona Exodus 12 verse 14 15 16 zali zovomerezeka tamonesa kubwera sinali chimo kwaye ngakhala Ayuda adayikapo magamu adaziletsetsa zimenezo msangapike anala Ayuda amene osati Mulungu yaye. So pali mkumbukani pali zambiri zimene Ayuda adayika zosemphanitsa lamulo la Mulungu kuchipanga lamulo la Mulungu mamveka matundu inosiyana zimene Mulungu adapangira. So sitingatenge kutsutsa kwa Ayuda ngati umboni kuti sizimachitika ayi amene amachita zosemphana ndi mawu a Mulungu zimene zikumvazi zimene Mulungu adanena. Okay, so tione iyo ikuoneka AIECB ndi International Children's Bible. After Moses said to them, this is what the Lord commanded. Tomorrow is the Sabbath, the Lord's holy day of rest. Bake what you want to bake and boil what you want to boil, but save the rest of the food until tomorrow morning. Our master of Nokombi phikani zimene mukufuna kuphika ocha zimene mukufuna kuwotcha zalero zimene zozo koma sungani zonse zimene no zatsalazo kufikira mawa. Okay, so pamene Good News Translation tonakali safurika nayeso ndi pamene pali the New Living Translation. The New Living Translation ikuti he told them
This is what the Lord commanded. Tomorrow will be a day of complete rest, a holy Sabbath day set apart for the Lord. So bake or boil as much as you want today and set aside what is left for tomorrow. So Nkhani ndimene bake as much as you want for today and set aside for what is left tomorrow. Okay? Kapena mwina tina dumpa okay, Holman's Christian Standard Bible, HCSB Mamonai. He taught them, this is what the Lord has said. Tomorrow is a day of complete rest, a holy Sabbath to the Lord. Bake what you want to bake and boil what you want to boil and set aside everything. So Nkhani akipa kumveka kuna matranslator zambiri amvetsetsa lemba limene lili kumene linaenda kumasuida. The Living Bible akuti, and he taught them, because the Lord has appointed tomorrow as a day of serious, I like this, a serious and rest, seriousness and rest, a holy Sabbath to the Lord, when we must refrain from doing our daily tasks. So cook as much as you want today and keep what is left for tomorrow. So Nkhani apa phika zimene mufunele lolo zina zizisungireni mawa. Wina amene waisera ngakhale kuti kumasulira kwake watenga kuti akuona kuti mawa amene kuti agwise ntchito mwina antusamvetsetsa ndiye wawonjezera kuti mwina zimveke ndi Ayuda amene amasula the voice Bible version which is the voice akuti Moses to the leaders mene anena mawu aika mu bracket mu akongotantha kuti iwo awonjezera mulibemo muchikopa kapena mu mawu amene adalembedwa Moses. So koma akungotantha kuti mvetsetsa amalankhula kwa ali atsogoleri. Ndakuti Moses to the leaders, listen to what the Eternal commanded. Tomorrow the seventh day, mawu amene apanga italicizewa nchimodzimodzi mulibemo muchikopa koma iwo akutithandiza kuti mvetsetse kuti akutanthaza. Tomorrow the seventh day is the day, is to be a day of rest, a holy Sabbath dedicated to him. Bake or boil whatever you need for today's meals. Chilichonse chimene muchifune. Nkhani imene ayonjezera ngakhala ayonjezera koma maswina molondola ndakuti chilichonse chimene muchifune chakuti mudye lero, whatever is left. Okay, chilichonse chimene muchifune choti mudye lero, whatever is left over, keep it to eat tomorrow. Chinacho chisunge ndimzadye mawa ndiye kulonda kulonda. So nkhani zona apanza kuti akamati zimene mukufuna ana Israeli Mulungu adawuza kuti amatanthaza buledi okwanira tsiku limenelo, amatanthaza kuti aliyense atole zomukwanira kudya malita awiri pa munthu mmodzi, zimene amatanthaza chifukwa aliyense amatola zomukwanira kudya tsiku limenelo zimene amazifuna. Akamati zimene mukufuna kutanthaza tsiku limenelo osati zinaso yayi. Ndemena kuti watchani, phikani zimene mukufuna. Tanena kale zimenezo sungani zotsalazo akutanthaza zomukwanira musumu chezo kukwanirani lero Friday. Mukaotcha zimenezo nde zomukwanira zimene zimukwanira zimakhala 2 liters. Tsiku lachisanu-nchimodzi amatenga 4 liters. Ndiye pa 4 liters tsiku lachisanu-nchimodzi anatuta malita 9 muchitaonera kale. Ndiye kuti munthu pa Friday amene kuti atengepo pa Friday 2 liters ndimene no ye agwisa ntchito. So pa 2 liters it's for Friday, pamene 2 liters inayi ndimene muisunge kapena 2 kgs muisunge kuti muzadye la Sabata. Mawa ndi la Sabata lopumula lachani muchitalankhula kale Sungani mpaka mawa zimene zozo. Nchifukwa chani anaenda kusunga? Why keep this? Okay, Mulungu apeka kale chitsanzo, walipeka kale uje na uchifanya kuti no mawa simukapeza chakudya kuchire ko simukazipeza ku ground iko sinditumiza aso yayi nde wina satuluke adachita da Mulungu kuti samatuluke. So nkhani yapa yoletsa kuti samatuluke koma sana ine bosa phika. So why keep? It's because of timalize ndi gazo lakuti ambiri akamala nkhula nkhani ya Eksodo chapter 16 amafuna kuletsa nkhani ya Eksodo 33, Eksodo 35 verse 3 pamene amati musakoleze moto pali ponse nde amayiwala. Koma choti chidzenja kuti Eksodo 16 akuchitika patangotha mwezi umodzi anthu atachoka kwa Igupto. Ndiye kuti muchoke pa Eksodo 16 mukafika pa Eksodo 35 pathaso mwezi wina. So zimene zikuchitika pa Eksodo 16 zikuchitika pasadalankhulire zakuti musakoleze moto msadani mukhoza peza mbono umene pa Eksodo 16 verse 123 akuti pa tsiku la 15 mwezi wachiwiri chichokere mdziko la Igupto. Pamene zikuchitika nkhani iyi pamene tikawerenga kuchoka pa Eksodo 16 pa kufika pa Eksodo 35 pali mwezi wa thunthu umene wapita. So chimene tikulankhula panchoenda kuti munjire nake Exodo 16 kukafika pa Exodo 35 pali mwezi wa thunthu 1 month apart. Sitingatenge argument kapena munjire nake sitingagwise ntchito zimene zachitika patsogolo kufotokoza zimene zachitika kumbuyo. Ndiye takulakwitsa. Chimene ndinofunsa munjire nake njakuti chabwino ngati pali chilichonse Exodo 35 verse 3 kuti azinoti musakoleze moto chachitika sonchani pamene kuja anthu aja panalibe chilichosanaga mbetsapo chachitika ndi chani. So what happened? Chimene chidachitika ndi chani? Limene ndiye funso lofunika kwambiri, exegetical question
chinachitika ndi chani, ndi chimene tizifunse pamene tikupitiriza nkhani zathu. Koma kufika pano fana tikuthokozeni kwambiri pokhala omvetsera. Musaphonye phunziro lathu lotsatira pamene tikadzaona kuti nanga uja adamponya miyala, uja adamponya chifukwa chani, nanga kuti azinene kuti musakoleze moto chimachitika ndi chani, zikusintha bwanji ganizo lakuti muziphikiratu chakudya kapena mukhoza kuphika chakudya tsiku la Sabata. Zimenezo zimene tiziyankhe mu episode yotsatira. Ambuye akudalitseni ndipo akutsogolereni kwambiri mwakoma nonse.